Titukaabura kusiimira obusingye oburiho omu ihanga omu. Omuntu naayombeka enju agitaahamu. Omuntu naaza omu motoka Kampala shaaha mushanju z'ekiro ataaha Rukungiri. Nitugwejegyera Purezidenti yebare. Yebare noija yunivasite zikaba ziri enjumi ibiri hati zaaza kurenga 50. Radio stations ziri 250 n'omushobo, TVs n'ebindi. Yoweri Kaguta Museveni nitukusiima. Kandi ninkusiima nkwataniise na bataahi bangye ahabw'okubangira ekanisa, okabangira emizigiti, okabangira eklezia. Otuhaire amaguru yebare President. Maama yebare kubangira eihanga eri okarishabira, okarigambira amazima g'ekigambo kya Ruhanga. Nitubasiima tutaine bugarukiro. Mbwenu reka tubashabire. Mukama Ruhanga ow'embabazi, nitukusiima ahabw'okutuheereza Abeebembezi b'omutaano ahabw'eihanga eri nyamurungi Uganda, abamwe abaana bato aba hati tibarikubimanya kwonka baagira emyaka eyirirayo nitumanya ahi waatwihire. Yebare kutuheereza Purezidenti Yoweri nk'ekiconco, yebare Mukama. Mbwenu tukweshengyereza, eky'okubanza muheereze amagara marungi, oyongyere kumuheereza amaani, omurinde abone kuhikiiriza ebyo ebi okirikwenda ngu ahikiirize. Ekyakabiri Mukama, nitukweshengyereza ngu abantu abarikukora haihi nawe omu kwebembera eihanga eri, obaheereze rukundo ahabw'eihanga ryabo, kandi obaheereze omutima gw'okumubangira n'okuta omu nkora ebi ataireho omutima. Omurinde Mukama ab'ebishuba, omurinde obundi abarikumushekyera bwine nshonga, omurinde Taata, omuheereze ababangizi abarikwija kuta omu nkora eki omutaire aha mutima. Eky'aha muheru Mukama, nitukweshengyereza Naitwe nk'abanya Uganda otuhereze omutima gw'okukunda ebi arikutuhabura, eihanga eri obone kuriiha omu bworo, amaka n'ebyaro Mukama byeyongyere obutungi, ekigyendererwa kyawe kihikirire. Kandi obunaku ku burihika Mukama, yaaba ow'okukwatsa ondiijo akati, Otariikiriza eihanga eri okuza omu mikono y'obwebembezi butahikire. Otucookyere abarikwija kukwatsa akati ebyahendekyeire bitarirugaho bitarishiishwa. Naakweshengyereza Mukama, nambwenu hati mwebembere omu rugyendo oru. Ogume orinzire amagara gye n'eka ye. Aha muheru Mukama ohikiirize eki oteekateekyeire eihanga eri omugisha gwawe. Tataitwe, Omwana, n'Omwoyo Orikwera guba mwebembezi waitu President na Maama Janet n'eka yoona n'abebembezi b'eihanga eri. Omugisha ogwo gutarimurugaho. Ai Mukama, kandi aha muheru omuheereza ekirunga arugye aha, Mukama, ajunurwe arikukumanya, abone kuhungura amagara agatahwaho. N'okushemererwa twabishaba omuri Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Mbateerere omu ngaro eshaara yaaba eri nungi. Muzeeyi na maama twabakiira mukuruka omuhanda kandi abanyabushenyi baziibire babategyereize baine eiriho ringi. Nambwenu nitwija kuteera amaringwa ngu obundi bakaahurira ebigambo byawe bukiri kare. Mbwenu nyowe ayaasiibire ahari Master of Ceremony nibanyeta Uganda, kwonka ningira ngu akaruuru aka ku karaahwemu twihayo 98 niinyenda ngu mbe promoted mbe Africa. Mbwenu ntakusiibyaho reka nshabe Secretary General ayongyere atutware omu maisho. Mwebare munonga. Your Excellency President waitu w'eihanga ryaitu nyamurungi Yoweri Kaguta Museveni kandi ori candidate waitu aha oyesimbire aha bwa President hamwe na Maama Janat Kataha Museveni turabakiira aha omuri Bushenyi na rukundo mpango munonga munonga. Nandashaba abanyabushenyi namwe nabashendekyereze President tubaase kubakiira n'amaani maingi munonga turabaterera mungaro. Museveni oye! Ku ntabahuriire gye abantu ba Bushenyi. Ekyabaire embarara nyimwazyo, ndashaba ngu nabo babahurikize ngu hanu n'eky'amaani itwe abanyabushenyi. Bushenyi oye! Museveni oye! Kaguta oye! Winning oye! Your Excellency turakwakiira na rukundo mpango omuri Bushenyi District. Eiziina ndi Jacqueline Kyatuhaire kandi Deputy National Treasurer NRM kandi nashabwa mukama wangye Right Honourable Secretary General Richard Todwong okubaasa okwebemberera ogu mukoro. Your Excellency ahi turugire hoona amatemba ga Uganda burugwa-izooba kandi hati waija burengye-gwa-izooba ei turamaririza nyenkyakare ei otwire abantu barakwakiira na rukundo mpango munonga kandi hamwe n'omuzimbo mwingi munonga. Ebi okozire biregambira, nikyo orareebera abantu bariija nyamwingi kukubugana. Enkora ebirungi egira ki? Enkora birungi egira ki? Mbwenu Your Excellency ebi ogyenzire orareeba hoona, Okabyara kare embibo yakwata, abantu bariyo barikushoroma, nikyo orareebera barakwakiira na rukundo nyingi munonga. Nrm oye! Museveni oye! Your Excellency kankwanjurire abantu abakushendekyereza omu mwanya ogu. Ndenda kubanza kwakiira Maama Janet First Lady kandi orikushondera omu bintu byona. You are most welcome Maama Janet, turakukunda munonga abanya Uganda. Kandi twakiire Right Honourable Deputy Speaker of Parliament Thomas Tayebwa, emanzi yaitu omwana waitu, webare byona ebi orikukora omu Uganda abantu barabisiima. Kandi Your Excellency twineho hanu ba vice baawe boona haihi, ba sec members, ba heads of leagues, sec members, turikubanza na regional vice chair ahabwa Burengye Gwizooba Engineer Jornard Asiimwe kubiraho abantu ahabw'okubugana muzeeyi waitu. Twagiraho sec member ahabwa Eastern region Honourable Echodu. Webare kwija all the way from burugwa-izooba to burengyerwa-izooba. Kandi twakiire Honourable Alhaji Hassan Basajjabalaba orakurira abashuubuzi. Webare mobilisation ei okozire omu mwanya ogu, turasiima munonga na bagyenzi baawe. Twagiraho Honourable Mushabe Moses kandi retired Afande ahabwa veterans webare kuba aha naitwe. Twagiraho Honourable Adrine Kobusingye kandi orakurira abakazi omu Uganda yoona ahabwa NRM. Your Excellency twineho orakurira eminyoto yoona mu Uganda ahabwa NRM Honourable Collins Tanga. Your Excellency kandi twineho na Dokita Tanga Odoi who is the Chairman Electoral Commission and a SEC member. Your Excellency nyikiriza nkwanjurire ba ministers abakushendekyereza twineho Honourable Raphael Magyezi, twagiraho Honourable Alice Kaboyo, Twagiraho Honarebo Barugahara. Your Excellency twineho sitting MPs na ndashaba ndi mubabwire bujubajuba muze omu maisho muhubireho His Excellency the President. Kandi ndashaba mukuratibwe ba flag bearers beitu abarabiremu ahabwa Bushenyi district nimwe mwije muhubireho muzeyi hamwe n'aba Western region yoona. Your Excellency twineho ba NEC members na DEC members nimwe mwije muhubireho President mumwakire omu kyanga kyeitu kya Bushenyi. Your Excellency twineho other prominent leaders abaija nyamwingi, the former MPs, the former ministers, the former ambassadors, mwena civil servants retired abaija kubugana muzeeyi, step in front please and wave to the president. Your Excellency aba bari mu maisho gaawe they are the flag bearers ahabwa Bushenyi kandi hamwe na Western region aha ntebe zitarashana. Mwebare munonga. Your Excellency twineho na LC5 chairperson. I can see the elders here, Ambassador Enoch, the former Ambassador Honorable Nduhura Richard, Honorable Tarsis Kabwegyere, nabo nka elders bariyo nibakuhubiraho. Mwebare munonga ba elders ba Bushenyi. Religious leaders mwebare muzeyi yabarebire kandi twineho na security leaders, security personnel, you can step forward nimwe mubase kubiraho muzeyi. Mwebare kwija omu bwingi kandi na security guruguru from Karamoja up to Kisoro mwebare munonga turabasiima. Your Excellency nyikiriza nyakiire chairman wa district ahabwa Bushenyi Omwami Alhaji Hassan Basajjabalaba aije aheyo orubazo rw'abantu ba Bushenyi. Twakwakiira sebo. Ninza kugamba. Down, down. Amaziina gangye nibanyeta Basajjabalaba Hassan. Niinye chairman wa Bushenyi district ahabwa party yaitu Enungi Movement kandi Your Excellency okuruga nituza omu kibiina kyaitu kya movement niinye ntuura ndi chairman okuhitsya na hati. Na hati nkiri chairman. Bushenyi ekiri mpango na Bushenyi enkye niinye chairman. Mbwenu ninkusiimira Ruhanga naiwe ninkikusiimira. Your Excellency. Right Honorable Speaker, members of SEC, Right Honorable Secretary General, Honorable Ministers, members of Parliament, religious leaders, distinguished ladies and gentlemen. Your Excellency, nanye mbanze nkwanzurire district executive eya movement eyinkwebembera mwize omu maisho. Nyine Katusiime Annet Mugisha nka vice wangye, nyine Honorable Michael Mawanda nka treasurer, nyine secretary witu Emmanuel Muhebwa, tingumurebaho aha. Muhebwa rukuri ahabw'okuba niwe ari omu kiyungu naateeka. Then nyine Mr. Oden Uganda nka publicity witu. Then nyine publicity secretary w'abakyara kandi member wa Central Executive Committee, Adrin Obusingye. Nibo abantu abinkora nabo, Your Excellency, nashanga ngu kiri important okuba kwanzurura. Muzeeyi, ninja kukwakira, ninkwenda ngambe ebintu bingi kandi nyenda nkwashuwaringe nkugire ngu akaruuru aha tukwenda kuhereza condition yoona, nituza kuhereza akaruuru koona akutwine. Movement oye! Ekyo ni kimwe. Ekyakabiri, muzeeyi, tusitamire nka Greater Bushenyi districts itaano ahimbire nyine Right Honorable Deputy Speaker, nyina ngu nangwa imuka aize bamurebe hamwe na Honorable Katusiime Annet nabo bari part of that. Then nyine Kahinda Otafiire, Raphael Magezi, Professor Ephraim Kamuntu, Dr. Elioda Tumwesigye, Dickson Kateshumba, Honorable Michael Mawanda, Dr. Karisa Bosco, Engineer Raymond Kamusha, na Honorable Kadeti. Muzeeyi, nsiimira abantu aba nambwenu ezo districts zitu noza kuzizamu zoona, konka noza kusanga harimu uniformity bose omukwakira nana okuturateera akaruuru kaawe. Nyenda obansiimire okukirana munonga. Right Honorable Deputy Speaker, omurimo ogu tukozire twikirizana kandi bampiire obwa chairman obwa Greater Bushenyi district zone itaano. Kandi ninyesiga ngu nituza kuronda akaruuru koona ahi kari nk'oku kikubaasika. Tihariho condition ei twikize ngu ebakuteekeho, tihaine eki tukwenda ngu otuheereze. Itwe turi abaana baawe, abamwe n'abandi bagyenzi baawe, abandi ni baijukuru baawe. Nk'okuheza kuruga nkyakare nituza owa Honorable Deputy Rice Speaker, kutukuheza nituza kwe reorganizing, tutandike kuronda akaruuru kaawe, tugaruke turonde akaruuru ka ba flag bearers, nikwo twikiriziine. Kandi Honorable Speaker, webare munonga ahabw'okuba kungambiire eki ekitenso wakiteekamu amaani, abantu boona biiza mangu. Nituza kukusiima ahabw'ebintu ebi otukoriire nka factory y'ebitookye otuteriire Bushenyi. Ekindi, muzeeyi, abantu kubakugamba peace na stability bakyeta nk'ekyokuzaana. Nanyenda mbagambireho akantu kamwe akinkumanya kabiire abantu abinkumanya. Mbe nyine abantu bangye, banywani bangye Sudan, ba professors babiri. Omwe aba professor, University of Khartoum. Abanyabushenyi abaryana, abantu abaryana, mwenda muhurire ekintu eki: kubagamba obusingye mukitekinga for granted, oshusha ngu nibuba kuba buriho. Konka muzeeyi, ninyenda ngambire abantu aba, niyo nyine munywani wangye abe dean wa Faculty of Medicine, University of Khartoum, bamweta Professor Saidi. Abiire aine abaishiki be bana na n'omukazi we na n'omusigazi. Abasirikare bagyenzire biiza ba rebels baza omu nju ye bakwenda kutwara abaishiki be bana kubahamba. Hati professor ogwe yashoberwa oku arakwata abaana be kubahereza abasirikare abo aba rebels kubahamba. Abaine embundu, yaza omu kishengye, yihamu embundu. Yaateera omusirikare ow'okubanza, yaateera owa kabiri, yaateera owa kashatu, owa kana yaamuteera eisasi, yaateera n'abaishiki be bana. Boona baafa. Ku baaheza kufa, this is, this was a close friend of mine, ku yaaheza kufa nyowe naaguma ninteera esimu ye, kwonka nkaba nimugambira ngu abe evacuated from Khartoum, yaaremeramu. Ku nza kuteera, nfuna omukazi we. Omukazi akaashohwire na, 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 na n'omutabani, akaba aine abaishiki bana, aine omutabani omwe, na n'omukyara we, nikwo baabaire nibatuura omu nju. Omwishiki ogwe, omu, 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 omukazi ogwe naamuteerera esimu, naamweta, nawe ni professor wa pediatrics, w'aba, w'aba, w'abaana. Naamuteerera, ku agiire kungambira, yangambira ngu munywani wangye bamwitsire batyo. Hati namu advisinga, that was last month namugira ngu amovinge aruge Khartoum aze Port Sudan, naza Ntebe nayeshengyereza aba UN bamwihayo yaruga Port Sudan namugira ngu aze Port Said Egypt, nyineyo omuntu owunguza amajani namugira ngu amu evacuatingire amundetere nambwenu ari aho omuri ishaka omu Kwonka ari tormented, takugamba, takwetegyereza, tihaine eki akumanya. So eki nakireetera, niinyenda ngu abantu abari aha batakateekateeka ngu obusingye buri nkahi, buri aho ngu nituza kuguma nabwe, babu respectinge kandi nibakuheereza ekitiinisa. Kandi ondiijo professor nawe n'owa agriculture, professor wa agriculture aba University of Khartoum, atambwire kilometres 2000 kuza kuhika kuza kuhika Port Said, namutembesa enyonyi yaiza yaiza Port Sudan yaaza Port Said nawe nagaruka namwihayo kwonka ku ahikire aha omukazi we abaire yaruhire, Professor Adil, omukazi yahika aha kandi omukazi ku aherize kuhika aha omuri Bushenyi omukazi we yaafa ahabw'okuba abaire atambwire munonga aruhire yaafa ahabw'oburuhe na n'oburwaire obu apiikingire omu muhanda. So eki naabireetera ebi muzeeyi kw'okugamba obusingye abantu abamwe babura kugira ki? Twaba niturondera muzeeyi akaruuru naitwe nitukeerondera ahabw'obusingye obu agizire ki? Obu atureeteire. Ekindi Your Excellency, Bushenyi almost turi abantu emitwaro 30 with the following, twine constituencies ishatu, twine town councils itaano, twine sub counties mwenda, twine twine divisions ishatu ez'omu municipality, twine parishes 78, twine ebyaro bitaano nshanju na kimwe. Nikwe nibyo twine. Ebi otuhaire muzeeyi, niinyenda nkusiime, tufunire PDM, byona biri omu memorandum tingumara kuba bagikuheereza Your Excellency, twine PDM otuhaire 22 billion kandi abantu abagiganyiirwemu n'abantu 2,020. Nitukikusiimira Your Excellency. Ekindi Your Excellency enguudo, enguudo za feeder roads Ezikozire ni 76 percent nitukikusiimira. Ekindi n'amaizi, amaizi Bushenyi twine coverage ya percent 85 nakyo nitukikusiimira. Tugaruka tukusiimira omwana waitu Silver Mugisha Imuka for recognition webare, webare kuba omushaija Silver webare munonga. Kandi muzeeyi Twine amashomero abiri aga seed school agu otuhaire billions mukaaga nakyo nitukikusiimira. Health centers twine ibiri ezibaire promoted kuba to health centers three kandi ishatu zaba promoted to health centers four. Production otuhaire 1.4 billion in previous financial year eza irrigation nakyo nitukikusiimira. Electricity, amasanyarazi, Bushenyi recovered by 29% which is not very good kwonka nakyo nitukikusiimira. Ekindi muzeeyi nitwenda ngu nkoku nanakugambiire akaruuru itwe nituza kukuheereza kyenda na munaana nka sub region ya Bushenyi otakaatiina kunuya hariyo abaana baawe kotanywa okwendugu toteekayo orumuri. Itwe turi kunu nituza kukora ekirikubaasika kwonka mbwenu ebi nibyo turikusaba muzeeyi ngu otuheereze. Eky'okubanza twine eirwariro ryaitu rya Kyabugimba Health Centre 4 nitwenda ngu oritu upgradingire orimakinge district hospital. Movement oyee! Ekyo ni kimwe. Ekyakabiri itwe nka region twikiriziine muzeeyi twagira ngu twena tukushabe, tukushabe ngu Kitagata Hospital bagi upgradinge emazire obwire bwingi ebe regional referral. Movement oye! Ekya kashatu n'oruguudo rwaitu rwa Bushenyi Mbarara, muzeeyi nitukusaba kwonka mbabangambiire ngu orwo boba baruteireho amaani kwonka nabwo niturukusaba oruturakukizeho babaase kurukora Your Excellency. Twine oruguudo orukuruga Nyakabiriizi rukaza Kyabugimbi, rukaza Nsiika, rukaza Kabwohe, orwo oruguudo narwo rwakora Your Excellency narwo nirutuyamba. Twine health centres itaano ezi twaba nitwenda ngu zibe upgraded, ibiri zibe health centres 3 then ishatu zibe health centres 4. Your Excellency, ekindi ekintu eki twenda ngu tukusabe ekiri special n'ekya medical insurance. Movement oye! Kandi na niinyenda ngu aho nteho ka elaboration kakye ahabw'okuba Your Excellency ninteekateeka ngu tibakakuhaire policy kandi na niinyenda naitwe otu engaginge Tuteekeho amagyezi, ku haine ekiremire tuteekeho amagyezi gaitu. Oreke kuteekateeka ngu ba medical doctors bonka nibo barikubaasa kugira amagyezi ga health insurance naitwe tugaine. For example, eky'okureeberaho muzeeyi, health centre ya nanka ni health insurance ya Tanzania ni nungi munonga ekatandika rukumi orwenda kyenda na kinaana na mwenda kwonka hati ahi nkugambira Abaana abato kuruga aha mwaka gumwe kuza aha myaka etaano nibaragurira busha. Abazeeyi abarikuruga aha myaka nshanju kugaruka ahaiguru nibaragurira busha omu marwariro goona omuri Tanzania. Amarwariro goona, sorry, ab'okuzaara boona nibaragurira busha. Kwonka ab'okubasasurira n'abo ab'okukora. Ti gavumenti. So muzeeyi nimanya ngu nobaasa kuba otiinire maybe kucwa nanka n'egyo policy kwonka watuteekaho fears zaawe nitubaasa ku takinga care of them na n'abantu bafune egyo medical insurance ahabw'okuba omu region egi Uganda niyo etaine health insurance yonka. So na ninkushaba Natse kusaba ngu otuyambe ogire onkinge tugire medical insurance eyambe abantu baitu. Kandi ekindi muzeeyi ku okuheza kugiteekaho naitwe omu private sector nituza kuteekamu sente tu makinge sure ngu health system yaitu yaaza ahaiguru ahabw'okuba nikyo kituhindaringa okubura kugira ki? Okubura ku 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 kuteekamu esente nyingi from private sector ahabw'okuba nibatiina abantu baaba bataine insurance tibakubaasa kusasura certain medical bills so ninkusaba otuyambe. Ekindi your excellency n'ekya Igara West nitwenda eriyo eine health centre 3 nitwenda tugi upgradinge ebe health centre 4. Your excellency ekindi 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 eki turikushaba ni koregi yaitu eya Bushenyi ei baakingire. Twaba nitukushaba ebe ebe Regional Skills Hub, Presidential Skills Hub ahabwa region egi na na Technical College ebizimbe bireke kusiisikara. Then ekindi muzeeyi eki twaba nitukusaba n'ekya agriculture quality control. Kunuya turi abahingi turi abariisa kwonka quality control labs ziri Makerere. Twaba nitukusaba ku nikibaasika oziteere Mbarara University ninga Kampala International University abantu baitu babaase kukora okukontrolinga quality from the within the region batakuza hare munonga. Then ekindi your excellency ninza aha pledges, pledges ebi wa pledgingire tinkuza kugamba bingi ekyokubanza nekyamajani niinyenda ngu nakyo okigambeho ahabwokuba area egi eyorimu ni area yamajani million bishatu na ikumi. Ekyakabiri ekya factory support equipment eyi wa supportingire. Ekya kashatu ni Catholic Church, Catholic Church okagihereza 500 million wagiha 300 hasigarayo 200 million. But also nsitamire na ezo religions zoona ez'omuri Bushenyi nabanya nti omu mwaka gw'okugira ngu tugume nitukora eki n'eki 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 twikirizana ngu tukore income generating projects nambwenu Catholic Church tinkimanya Father Mutari ku ari aha akataireyo document ye Muzeeyi ogyakiire ku obaine purojekiti ya biriyoni ishatu nitwenda ngu ekyokubaasa kutuhaho okituheereze. Nitwenda tuteeke amaduuka sente kagwa babaase kufunamu eby'okubareebera. Eya kashatu ni Western Ankole Diocese ekatsigazayo miliyooni 550. Tinkumanya Bishop ku araaruho aha nawe akaimukire document ogiheereza muzeeyi ngu baaba bazitiireyo. Webare munonga. Then abasiraamu bo bakabaranganisa miliyooni 300 abaahwigana hatsigareyo 200 nabo baine income generating project ya 2 billion ku oine eky'okutuheereza nakyo kituheereze then tu fundraising Tugumizemu bareke kuguma nibasabiriza nabo. Ekyakashatu muzeeyi ni youth circles, youth circles ezi ninza kuzisaba ngu ekyokututeeramu kyona naitwe tukongyeramu nitubagye. Twine youth circle, twine women circle, twine boda boda, twine na veteran. So nazo ezo muzeeyi biri omu memorandum noza kubireeba oku biri. Ekindi nekya industrial park. Industrial park muzeeyi nyowe nanye ngyenzire naaza Turkey naaza n'ahandi naaba industrial park okuzikuraningwa ku otakubaasa kutuheereza industrial park nka Greater Bushenyi nikwo tubaire tushazireho ogituheereze nka Nkore etandike nka Nkore then ku eriize kunuuya naitwe obundi ekaagira eki yaasamuriza kunuuya so muzeeyi ekyo nakyo twaba nitukikusaba okituteeremu amaani kandi muzeeyi Industrial parks obwo obukye na ninkushaba abantu abakuza kutandika industrial park egi bagyende Turkey. Turkey eine cities 108 each city has an industrial park of 5 square miles each. Very advanced. Na ninkushaba abaraze kutandika industrial parks ezi bakuza kutandika hati bagyende bareebe bagaruke baze na Ethiopia. Nyowe ngiire Ethiopia, Ethiopia eine districts 76 buri district eine industrial park kandi buri industrial park ni 3 square miles each. So na niinyenda abaraze kukora bagyende baze bareebe bafune example bafune samples batakafa gatanda. Amasanyarazi muzeeyi na nagakushoboororeire amasanyarazi nigakavaringa 29% twanitushaba amasanyarazi naitwe abataine gatubereire amasanyarazi tigakukora gye nigaba gariho kandi obundi gatariho. Niinyenda kurecognizinga the following people aba sub region na n'abarecognizingire niinyenda ngu muzeeyi onyikirize ndirecognizinge abantu ba Bushenyi. Ninza kubanza nyikirize Bishop waitu Johnson Tumwe Twinomujuni. Bishop ogu muzeeyi nituza kumusiima ahabw'okuba kwiha naiza omu hamwe na Lambert Archbishop ayarepresentingwa Vicar General batuyambire omurimo gw'amaani munonga ahabw'okuba okukuubana n'okuyomba na n'okuharangatana batuyambire nibabuurira munonga kandi Bishop ninkisiima munonga omutima gwangye na na Archbishop omurimo ogu mukozire ahabwa district yaitu. Ambassador Franklin Katungwe Ambassador Franklin Katungwe no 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 please Franklin Katungwe ogwe n'omwana waitu muzeeyi nanyenda mukworeke ku akuba aine ekiriyo nawe ariho aho. Twine Professor Katunguka Elly wa Kishaya Thingma ku araabe ariho aho. Twine Dokita Silver Mugisha Silver Mugisha rugayo egi n'emanzi yaitu. Twine Dokita Jennifer Tumwebaze arahi Tumwebaze. Ogwe nangwa noshusha n'omukozi waawe, kwonka nawe ku hakuba hariyo ekindi ekiriyo ekirungi nawe nogira ki? Nogira eki waana. Twine Dokita Gilbert Guma Oshabe, ogu naakora Makerere University, nangwa nawe niinyija nomumanya. Twine Lieutenant General Musanyufu, tingumanya ku araabe ariho. Twine Brigadier General Kenneth Muhirwe. Twine Sarah Mpaabwa. Sarah Mpaabwa. Sarah Mpaabwa. Twine Willis Bashasha. Willis Bashasha. Twine Winston Katushabe. Abo n'abaana baitu muzeeyi. Twine Elias Mparana. Elias Mparana. Elias Mparana. Elias Mparana. Nawe ariyo naayiza. Muzeeyi niinyenda nkusiimire abazeeyi aba. Twine Elders Forum egyo neyebemberwa Omwami Rwakifaari, Johnson Bitarabeho, Professor Tasia Bwegyere, Dokita Nduhura Richard, twine Enock Nguruho abo bari aha mwine babareebe. Twine Twine Nyekundiire abazeeyi banywani baawe, twine Batuna Yorukamu, Tingma ku araabe ariho ahabw'ekyamani waabo, twine Eric Kekuruso, Tingma ku araabe ariho, twine Purutaziya Tuguwayo, twine Yorukamu Bashasha, twine Katunda Eldad n'abandi mwena mwimuke muzeeyi abareebe abantu be. Kandi muzeeyi niinyenda kusiima abantu aba ahabw'okurugiriramu abantu abarugiremu. Twine Jafari Basajjabalaba, Jafari Basajjabalaba ogwo arugiremu chairman LC5, ogwo ni mukuru wangye, chairman LC5 owaitu nambwenu niwe arabiremu unopposed. Ogwo ni munywani waawe Rukamba Bashasha, ogwo ogwo ni Nkuruho, ogwo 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 ni Mister nangwa akaba ari master wangye Tizirihwayo, akaba ari RDC waawe Ntungamo nawe ariho aha. Niinyenda kusiima Jafari Basajja orikurugamu chairman LC5 ahabw'okuba owaitu abaire Martin, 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 Derrick Kabuura, Kasibati, Kasibati we yarugamu hati, Ndyakira nawe yarugamu hati na Gwangamugye. Ninza kurekyera aho muzeeyi. Yes. No worries, no worries, no worries. Ninza kurekyera aho muzeeyi. Finally, niinyenda nkwazurire ba flag bearers timwe ahakuba mbaza kubanzura. Mbaza kubanzura kwonka ahandi muzeeyi ku oraabe nooyenda kuraara, oraare. Nituza kukwarira na na maama nitubakunda tubakiire mwebare munonga mwebare kwiza Ruhanga abandindire mwebare munonga movement oyee Museveni oyee mwebare munonga. Twakiire okugamba kwa chairman waitu n'engaro nyingi munonga na munonga okucumintiriza obusingye oku yatugambira. Kandi akiire. Your Excellency hariho omukyara yarugamu omukaikuru waitu maama Kyama yarugamu nawe yarekyera flag bearers kurabamu hati nanyenda ngu nawe omugambirire. Webare munonga maama Kyama. Kanshabe Right Honourable Deputy Speaker. Chairman wa region waitu ahabwa Western Uganda Asiimwe Jonard aije agambe naimwe kwonka ndenda kwanjura King Caesar Mulenga webale kushendekyereza muzeeyi, omwishiki waitu Peace Rugambwa webale kushendekyereza muzeeyi, bagyenzi abarayamba Mama Janet nabo bari aha tutwire nabo bebembigwe Israel. Nabo nibakusiima munonga. Your Excellency, ka twakiire Jonald Asiimwe ahabwa Western Uganda aije ayakiire okugamba kwawe kandi akutangirire n'omu kyanga eki ekya Burengyerwa-izooba. Bushenyi oye! Bushenyi oye! Kaguta oye! Tibuhaburwa oye! Our party chairman, our lovely mama, right deputy speaker, SEC member, Eastern, Secretary General, ministers, members of parliament, we welcome you to Bushenyi. I want to take this time to invite Deputy Speaker to come and say 3 words as I invite His Excellency to speak to his people. Aba Bushenyi murigye murigye murigye. Hati nyowe tinkwenda kuha speech kureka n'okusiima muzeeyi na maama kandi nkagira nti ebi Haji Hassan Basajjabalaba na n'omurimo ogwo ogu yaakora nituteekwa kuhikiiriza eki twaraganisa. Kwonka reka mbashabe mwereze ndeebe mbone kumanya ngu muzeeyi twena turigye. Mwereze ndeebe mwereze abantu ba muzeeyi mwereze ariyo naabareeba aha screen mwereze. Mwebare munonga mwebare chairman. Kwonka muzeeyi nyenda kutwara ogwo omugisha kukusiimira vice chairperson wa region witu. Akozire omurimo muhango akiiki webare munonga webare webare. Na Haji, Haji nk'oku wagamba twatukwine Greater Bushenyi nituza kugitereza kandi na munywani wawe yija kukuha omuzizi eri izooba King Caesar Murenga ari aho ari niiwe mwebare munonga. Mwebare. Allow me invite our party chairman to come and address Bushenyi community. Thank you so much. Aba Bushenyi muri buhoro muri buhoro gye Deputy Speaker wa Parliament, Vice Chairperson Western wa NRM, Vice Chairperson Eastern, abandi abebembezi boona, naimwe abanyabushenyi abari aha, maama kabanze abaramukye, reero naanye ngambe ebyangye bikye. Aba Bushenyi muri buhoro muri buhoro gye. Mwebare bagyenzi, mwebare mwebare kwija omu namba erikwingana eti, naimwe mwakora statement endiijo kandi nk'eyabambarara. Mwebare. Timukumpurira gye? Mbwenu nyowe niinyenda kubagambira ebigambo bikye munonga, kandi ebigambo byangye really n'okusiima. Eky'okubanza niinyenda kusiima abantu ba Bushenyi mwena ahabw'okwombeka amaka marungi Bushenyi yoona. Nk'okwija n'akanyonyi nk'oku twaija, waareeba disiturikiti ya Bushenyi, amaka g'abantu oku barikuriisa amatungo gaabo, oku barikureeberera ebitongore byabo ebya gavumenti, ohurira waasiima, niinyenda kubasiima. Mwebare. Mbwenu ekya kabiri, naaniinyenda kubaijutsya ebi omwami Basajja Baraba yaaba naagamba buzima ngu twena twine kubita omu mitima yaitu tukabiijuka obutoosha. Ahabw'amaka gaitu, ahabwa families zaitu, okwijuka obusingye kandi tukaburwanirira ngu bugumeho. Abaingi omuri imwe muri bato, nimubaasa kuba mutakumanya Uganda ahu erugire, kwonka Uganda egyenzire orugyendo ruraingwa, mbwenu ahu twahika obusingye obu twena twine kuburwanirira. Nikyo NRM erikugirira ngu nenda ku protectinga the gains it has made for this country. Nyabura mwe mukimanye, haza okwenda kuburwanirira n'okuteera akaruuru omuntu weena ohikize emyaka y'akaruuru. Mutaza omu maka mukashutama aha izooba eryo, mutagira ngu itwe twasingire ngu kyahweire, aa, okuza kumanya ngu twasingire ngu kyahweire, ngu mwine percentage yanyu ei murikurwanirira n'okukyenda okareba ngu naiwe wateera akaruuru akaawe kandi wamakinga sure ngu na family yaawe yateera akaruuru n'abanywani baawe bateera akaruuru n'abo abatakufayo mureebe ngu mwabaihayo bateera akaruuru ngu Uganda ekagumizamu omu busingye obu kandi eyeyongyere okuba gye. Mwebare kumpurikiza, Ruhanga abampeere omugisha. Hati mbwenu naija aha n'abeebembezi abandi aba NRM okubanjurira enteekateeka ya NRM omu myaka etaano erikwija okuruga 2026 okuhika 2031. Nrm ebiri omu kuhiga kwayo ebirikukira obwingi n'ebyakozirwe n'okubanjurira ebyakozirwe kwonka kandi hariho n'ebi turikwija kukora ebisya. Mbwenu omu manifesto egyo nitubamanyisa ngu omu myaka egi makumyana ehingwire, Nrm eteire emiganda mushanju ahari Uganda. Abandi abatakwetegyereza Runyankore orwakare, mwaba mutakwetegyereza emiganda muteho amatafaari mugire ngu nrm eteire amatafaari mushanju ahari Uganda omu myaka makumyana ehingwire. Itafaari ery'okubanza n'eri baagambaho ery'obusingye. Mwahurira Hassan Basajja Waraba naabagambira okutandisa obusingye. Ensi eya Sudan yaaba naabagambira ei abantu barikufa nk'esheera hati bakazaanisa obusingye kandi twabagambira ebyaitu baabinuga. Sudan eka eri ensi y'amaani munonga mpango eine obugaiga, abantu bashomire, ora professor oteire abaishiki b'amasasi ngu batabahamba abaserikare, professor wa medicine. Ebi byona tukabigambira aba Sudan twabagira tuti politics z'okubaganisa abantu ahabw'okuba niyo nshobe mpango ei baakozire bakagyenda baareeta okubaganisa ahagati y'Abaharabu n'abarikwiragura. Aha ekyo kyaza aho. Baareeta entaro ahagati y'Abasiraamu n'abatari Basiraamu. Twabagambira ebi ka n'obutwa tibaabifaho baagira ngu n'omuzaano. Hati egyo kurugamu Sudan eshenyukire yaabanza yaacwamu ebicweka bibiri, Sudan ey'abarikwiragura na Sudan ey'Abasiraamu. Mbwenu hati nayo Sudan eriyo eyatsigaire nayo hati eriyo neetaaguka. Nahabwekyo itwe mpaha NRM ebandize kandi na Uganda nayo nikwo yaabaire yaabaire. Uganda ekaba yaremire, gavumenti ekaba zaremire, obutegyeki bwaremire kwonka NRM ahu eziire nimureeba obusingye oburiho. Hati ekyakiyambire kureeta obusingye n'okugira politics zitarimu buryarya, zitarimu bunyanda, okweyendeza, politics ezitarikushobora mu diini, ezitarikushobora mu nganda. Nikyo kyatubaasize kugira first of eky'okubanza ekibiina ky'eby'obutegyeki ekirikugaita Uganda yoona nk'egi NRM hati. Akareetsa ku byabaire biri, ebibiina bikaba biri omu madiini, biri omu nganda, kabaka yeka. Ekyakabiri, kyatubaasisa kugira amahe. Amahe garikubaasa kukuuma eihanga, na poriisi, na prisons, na judiciary, na civil service. Ahabw'okuba nitureeba oburungi bw'omukozi titurikufa aha diini ye, titurikufa aha ruganda rwe. Mbwenu mwaba nimuhagira NRM, nk'oku Basajja Baraba yaagamba, Basajja Baraba nawe atabaire politician. Yaakigamba gye, yaagira ati mwaba nimuhagira NRM, Ninga nimuteerera akaruru Museveni, timukuteerera Museveni wenka, nimweteerera naimwe mwenka. Ekyo tikahurira wakigambira ekyo. Iwe noyenda obusingye omuka yaawe, puriizi za aha mushaho orikubaasa kuragurira endwara yaawe ey'obusingye. Mbwenu eryo n'etafaari namba emwe eri NRM eteire ahari Uganda omu myaka egi makumyana. Itafaari erya kabiri N'eitafaari ry'entunguuka. Entunguuka erimu embaju ibiri. Hariho orubaju oru turikweta omu rujungu economic infrastructure, emisingi y'eby'entaasya. Orubaju orwo rurimu enguuto, amashanyarazi, amasimu, amaizi, intaneti, ebicweka ebimwe harimu n'egaari y'omwika. Hati ku orikushutama aha Bushenyi waakyebera omuri ebyo, Bushenyi ebagaineho ki? Eky'okubanza, enguuto erikuruga Mbarara kuza Kasese, Twagigarukamu hati egi ekicweka ekirikuruga Mbarara kuhika aha kikuzire nituza kukigarukamu na hati esente ziriho nituza kukigarukamu kwonka kandi waabisa obu naaruga omu PDM nkareebaho obutafayo bw'abakozi ba minisitule tibakufayo. Eka eri kubi munonga obwo na hati tinaraba omu yoona, kwonka ejo nkaraba omu ya Ntungamo Rukungiri. Eka ekuzire kwonka bakaba batateiremu na biraka. Eka eri aho ebiina eka eri kubi munonga obwo. Hati ku ndugire Ntungamo naaza Rukungiri nashanga enguuto ekiri nkuru kwonka bataire ebiraka. Noorabaho nooreeba ngu ni nkuru kwonka noorabaho. Tinkumanya enyambara hati oku eri neija omu nyonyi naahika hariya Ruyonza. Kwonka nibaija kugikora, nibaija kugikora busya, esente ziriho na kampuni kampuni bagironzire eri haihi kutandika. Bwanyima twataho enguuto ey'omu Rutsindura, Kitabi, Kitagata, Orutsindura, Rwamabondo, Kagamba, Ntungamo, Kahitumba twagyongyeraho. Hati tutwire nitwenda kukora enguuto erikuruga Bwizibwera, Nyakambu, Nsiika, Nyakashaka, Nyakabirizi kandi ekagira akataagi kakaza Kabwohe na Bugongi na Kitagata kuraba okwo omunda. Kwonka hati eki mwine kuhabura abantu baanyu n'ekintu enkora ei abaheekyera itwe abaheekyera ab'ekishaka. Itwe ab'ekishaka twine enkora eyatubaasiise. Itwe enkora yaitu ni kamwe kamwe nigwo muganda. Titukwata bingi, titukwata bingi. Nambwenu hariho obu naaza kureeba Muammar Gaddafi omu mwaka 81 okwezi kwa mukaaga ebiro 21, ku naahikireyo ati omuntu we nooyenda ki? Nti niinyenda embuuni n'amasasi byonka. Tokwenda sente? Nti ngaaha, tinkwenda sente. Ku orikumpa embuuni n'amasasi, esente ninzetungira. Yaatangaara. Ahabw'okuba abaabaire bazayo boona bamushaba, bamushaba sente, bamushaba emibazi, emyenda. Nyowe nkamushaba kimwe kyonka, embuuni n'amasasi. Yaatangaara. Kandi niyo nkora yaitu. Mbwenu ekirikureetera okukyerereza emirimo emwe nk'egy'enguuto eya Buhweju, tumazire omwanya nitugigambaho, kwonka omu gavumenti abantu bangye nibakwata ebintu bingi, bakwata eki, emishaara, manya biiha maawe, mbwenu mbahabure ngu hati ku muraaze omu gavumenti muhurire omugurusi eki arikubagambira, enkora y'abaheekyera. Twashoronzya, nimwijuka habaire hariho abashomesa beediimire, abashomesa ngu nibenda esente z'enanga, z'emishaara. Twabagira tuti hati ka twine bingi by'okukora tumurinde ngu ngaaha, omushaara hati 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 hati. Naanye naayanga nti, Ga, kubera ku turaaba turi ab'okuza aha minigo, tuze aha minigo. Mbwenu eki nikyo kirikureeta okukyerereza emirimo. Abantu mbahabure okukuratanisa ebintu hagira ekyabanza hagira ekyayosha. Enkora egyo mwagihurira bantu mwe? Eriyo enkora ey'okugira ngu byona bikorwe omurundi gumwe n'enkora y'obushema kandi erimu oburyarya terimu mazima. Tokubaasa kukora byona ebintu omurundi gumwe. Twakikora ekyo noija kushanga ahabw'okuba ku orikukora enguuto noobaasa kwija ahabw'okuba enguuto waagikora neemara emyaka 15 otagarukyemu kugikora. Hati aho kikuheereza obwire kukora ebindi. Beitu hati ku orikukwata eki waakwata eki omemeerera, omemeerera esente ozimemeerera aha omemeerera hariya, ekyarugamu obura tokugwisa rugyezi. Nyowe ndi owa Ntungamo, nimanya kukora. Owa Ntungamo ku aba naahinga atwara orugyezi arwiha aha kibunu ky'omusiri aruhitsya aha mutwe gw'omusiri. Nibakyeta okugwisa orugyezi. Orugyezi waarugwisa. Tinkutwara orugyezi nkahika ahagati nkarurugaho nkatandika orundi nimba nibamanya ngu ninzaanira omu musiri tindikukora ninzaana. Mbwenu akantu ako ku mwakahabura abantu boona abeebembezi n'ab'omu disiturikiti murekye kukwata bingi mukwate bikye kwonka mubikore okuruga esente oku zirikwingana ezi mwine. Hati mbwenu kuri nogira ngu ekyo tukakikora egyo enguuto kuri yaahwaire. Kwonka abantu nibakwata bingi. Beitu hati nituza kugikora ahabw'okuba esente twine ahu tuziihire nitwija kugikora. Ezo enguuto ezi naabagambira eya eya Buhweju hamwe n'egi eya Kitagata Kabwohe. Eby'amaizi biri gye naabireeba omu puraani zoona zirimu. Nk'oku Basajja Baraba yaagamba, abantu baingi baine amaizi marungi kunuya paasenti kyenda. Nikwo naareeba aha omu fayiro aha. Amashanyarazi nago gariyo, nibagira ngu nigarugaho tihaine ekirikugaihwaho ahabw'okuba twine amashanyarazi maingi hati. Nooshusha oti ni zaawaya enkuru nizo ziine ekizibu. Kwonka niinyija kubuuza nyekiro ku ndaagarukye aha simu, mbabuuze ahabw'enki amashanyarazi nigarugaho. Ahabw'okuba Hati twine amashanyarazi maingi garikumara, noshanga obundi za waya nizo ziri mbi. Esimu, hati mwena mwine esimu, tihaine otaine esimu. Eky'esimu kikahwa. Hati ebi byona biri aha rubaju rw'emisingi y'entaasya. Ku orikuza aha rubaju rw'emisingi y'eby'entuura y'abantu, social infrastructure, aho naho nashanga muri gye mwine amashomero maingi ga gavumenti nagareeba aha. Amashomero ga gavumenti aga purayimare 501 reero aga sekendure 16 omuri Bushenyi yonka. Oru n'orutambi ruhango oru ahabw'okuba obu naashutama ekyamukaaga 58. Amashomero aga gaine ebi baabaire nibeeta Junior Secondary, ekya mushanju n'ekya munaana n'ekya mwenda, ha gakaba gari makye munonga. Eka eri Mbarara High School, eri St Joseph's Nyamitanga, Ruyonza eka yaatandikire ekya mushanju, Ruyonza. Na Kagongo nayo ngu hakaba hariyo junior secondary Kagongo. Bwanyima omwaka ogwo ogwa 58, 59 bagira ngu Kitunga neeza kutandika nka junior secondary. Junior ekya mushanju, ekya munaana, ekya mwenda. Ku twagiire Ntare, ei naashanga nyine aba Kabwegyere. Omu Uganda yoona, amashomero aga A-Level Gakaba gari ag'aboojo gari ashatu gati, Kishubi, Budo, Ntare, ag'aboojo, A level. Ag'abaishiki Namagunga na Bingo Gayaza. Amashomero mukaaga ag'aboojo n'abaishiki omu Uganda yoona. Mbwenu okushanga ngu Bushenyi yonka ei barikweta Bushenyi hati manya ni Igara kandi ti Igara yoona. Igara waaheza kugitemaho emitooma oruhinda. Igara yonka eine amashomero ga secondary aga gavumenti 16. Haa nyowe nimpurira nashemererwa orikumanya ei twarugire kandi okumanya ngu timuri kubi harimu n'amashomero ga private aga primary 505. Reero hazaho private secondary schools 67. Hati ekyo nikyoreka ngu abantu n'abagaiga baine esente kushashurira amashomero aga private. N'ahabw'ekyo eby'okwegyesa aine orugyendo orutugyenzireho. Hati aha by'amagara ebyo naabireeba aha tibiri kubi niyo nshonga population eyeyongyeire ahabw'okuba nooreeba ekicweka kimwe kyaigara egi ei murikweta Bushenyi n'eigara oihireho Mitooma. Niiwe mukweta Bushenyi hati. Manya nyowe ndi ow'aha Waira. Mbwenu kushanga eine abantu 300,000 haihi. N'ahabw'okuba abaana tibakiitwa ndwara ez'obwana. Immunization niyo ereeteire abantu okukanya. Hati naaba nindeeba omu fayiro. Hariho amarwariro abiri aga Health Centre for ey'eishaza, hariho 11 aga Health Centre threes. Hariho amagomborora ana gonka agatainemu eirwariro. N'ahabw'ekyo puraani ei nkureeba omu fayiro aha, N'okutungura Kanjunju. Kanjunju. Kanjunju eri nkahi? Aha. Kajunju. Eh. Kajungu Health Center 2, reero ekaba Health Center 3, Kyabugimbi eri Kyabugimbi. Reero bakatungura Kashenyi Health Center 2, Ekaba Health Center 3. Reero bakombeka Health Center 3 ishatu ensya, Kizinda Town Council na Nkanga. N'ebiro ebi mwagamba kugira eirwariro eri twahindura District Hospital. Erya gavumenti. Mugire eirwariro ry'abacwanga aha, kwonka ni kirungi okugira eirwariro erya gavumenti rikaza omundaho nka Kyabugimbi nk'oku mwagamba. So ebi byona hamwe n'entunguuka. Eitafaari rya kabiri eri nrm eteire ahari Uganda entunguuka. Emisingi y'ebyentasya, enguuto n'amashanyarazi n'ebyo, emisingi y'ebyentuura y'abantu, social infrastructure, amashomero n'amarwariro. Eryo n'eitafaari rya kabiri. Kandi n'obu orikureeba Samuel Mukama nagamba, Ekyanga kitungukiire kimwe. Ahabw'okuba nyowe nkaija aha omu mwaka 56, nyowe na maawe twaija aha omu karwariro aka ak'abacwanga, turuga owaitu Ntungamo. Tukaba nituraara omu. omuntu munywani waitu Bariira ari hariya enyima aho. Obutaboneka kari kakye munonga kati. Mbwenu hati noreeba ensi yoona eyombekire amaju. Nahabwekyo entunguuka ziriho. Kwonka kandi itwe NRM okwiha omu myaka eya nkaaga tukaba nitwegyendesereza. Ahabw'okuba ku baabaire bagamba entunguuka, bagamba enguuto, bagamba amashanyarazi, bagamba esimu, beebwa obugaiga. Aho niho twataaniire n'abantu abamwe. Twabagira tuti ngaaha, kwonka eki kikaruga omu buhangwa obu tutuuramu itwe Abanyankore. Omunyankore ku aba naakuhasirira, agira ati kazaara abaana, katunge ente n'orutookye. Tagira ati katuure ahari koraasi. Tinkagihuriraga. Ati kaze aha ruguuto. Aa, atandikane okuzaara n'okutunga, kandi okutunga watunga ente, watunga orutookye ahabw'okuba nibyo biriho. So mbwenu emyaka eya nkaaga twa n'omu university tukaba tugira empaka n'abashomesa. Abashomesa bakagira no development, development, development neemanyisa ki? Oshanga aho batakumurikaho gye. Itwe tugira tuti nga mutandise entunguka, enguuto n'amashanyarazi n'ebindi, mutandise n'obugaiga. Obugaiga, entunguka n'eya twena, obugaiga n'obwangye nk'omuntu ninga n'eka yangye ninga na kampuni twaba twine kampuni. Twatandika kushomesa engyeri egyo, nambwenu niinyenda kuboreka abantu ab'omu rukoora abari hare abahuriire engyeri egyo omu myaka ya nkaaga bakatandika kugikuratira oku ei naatandikire kukora omurimo omu rukoora. Cattle corridor, hariho omushaija ari hare kuriya omu kyaro ka mborekye aha. Amazina ninjye George Matovu owa Ngoma Mugobo ogwetaka Kashozi niho ndikutaaha omurimo gwangye ndi omuriisa. Kureba niho etandikire N'eiriisa zaakanya, naagura amataka, nyutsire nazo zankorera ebi ndikwenda, zanshomekyeza abaana, abaana baherize. Nkabanza omu Nyankore. Naija naahindura nk'omwata gw'enjungu, ndikuza ahangye naanye naazitunga, hati enjungu ezo nizinywa omuti. On our farm we collect over 900 litres of milk per day and a litre costs 800 shillings which is approximately 21 million per month. Hati omushaija ogwo Matongo n'omunyakyaro tashomire n'abanyakyaro bangye bari abankore abu twashangire nibakorera enda yonka eby'esente batakubimanya. Ku twabahaire engiri y'okugaigahara okw'okukora sente, baingi basiimuka nk'ogwo hati mbwenu mwamuhurira. Buri izooba naatunda lita z'amate 900. Ebeeyi y'amate okwo eri ahansi oku omu rukooro okwo, lita eri aha shiringi runaana. Kwonka ahabw'okuba aine amate maingi, buri kwezi naataasya miriyoni 21. Omwaka Miriyoni 250. Hati ayombekire enju nungi nk'oku mwagireeba aho. Aine solar, ashomeise abaana, wahurira omwana ogwo nagamba orujungu ni graduate. Kwonka bari kuriya hare omunda kuriya hare omu rukoora, Buremeezi, Ngoma, okuruga aha koorasi ahu eri okuhika ei bari ni mahiro mushanju. Ni nk'omuntu orikuruga aha naaza Kabale eshana. Koorasi niyo eri. Entunguuka ni nkye kwonka obugaiga buriyo. Mbwenu ekintu eki niinyenda ngu mukyetegyereze. Yes, nk'aba Kyabugimbi, nangwa n'obu naaza Kyabugimbi nkashangayo omukazi n'omwami we bakaba basiimukire nibakora, tinkumanya yaaba bari aha rutambi rwangye aha. Banyorekye abantu aba Bushenyi, Kyabugimbi. Baranyeta Habenaho Honest. Habenaho Honest bamanyisa niryo eizina ryangye kandi area egi ekyaro ni Karyango, Karyango village or Karyango LC omu muruka ogwa Kagongi omu sub county eya Kyangyenyi omu disiturikiti eya Sheema. Hanu ahi turi turi aha Pamoja Mixed Farm. Pamoja Mixed Farm ekatandikaho enyimaho nk'e2015. Small small, kakye kakye mbwenu kakaba kari akantu kakye munonga. Tukariisaho empunu. Nyine omushaija wangye nyine n'abaana so tukateekateeka ngu tu Tutandikeho ebintu eby'okwebaisaho nka famire. So ku twabiteekateekire twabanza twariisaho empunu. Twareeta empunu twazita aho, empunu zaagyezaho nangwa zaakora but I think around 20, omwaka gu, emyaka nk'ebiri eshatu twagira shortage of food. So twagira ngu no ahabw'okuba empunu zikaba nizicompetinga n'abantu ebyokurya kandi ebyokurya bikaba bitariho. Twagira ngu no empunu ezi ka tuzireke reka tukore ekindi ekintu. So twatandi twaza omu rutookye. Orutookye rukagabwa ruriho rwa family kwonka ruri rukye munonga. So orutookye orwe ku twarureeberiire munonga twareeba rwabonera. Twareeba ebitookye hazamu ebitookye 18, ikumi twabiguza, twarya munaana, twareeba ekintu eki ka ni kirungi. So esente ezo twazita omu nshaho. So twareeba mbwenu shi ka twaza kureebera aha rutookye rwonka. Twagyenda twagira ngu ka tugireho n'ente. Akaju kariya ak'empunu akaabaire kari kakye twakadimorishinga, twakatebatebeekanisamu, twatamu ente zaitu ibiri ahabw'okuba tukaba nitwenda amate. So ente ezo ku twazireebereire, ahabw'okuba omu rutookye omu tukaba tuhingiremu ebinyaatsi nk'oku murikubireebamu hati, so ebinyaatsi ebyo twabitema, Twaguma nitubiheereza ente, ente twariha zayongyera aha mate ziri ibiri zonka. Oh, ku twagiire kuza kuheza omwaka, omwaka nk'ogwa 2018, tuba tukiri aho nituronda eby'okukora, nitugira ngu hoona shi orutookye nirumara, hoona shi ente neemara, hoona shi neeza kurugamu akasente. His Excellency The President of Uganda areeta the 4 Acre Model Concept omu mwaka ogw'enkumi ibiri ikumi na mwenda. Tuhurikiza gye, tuhurikiriza gye, mpurira omuranga gwe, ngukunda, abaana bagukunda, omushaija agukunda, tugira ngu oh Mukama yatuzaara. So amaani tugatamu tugira ngu eki His Excellency ari ku emphasizinga nituteekwa kukikora, nituteekwa kureeba kweri nikiija kurugamu amagoba. So tugumizamu ebitookye byaitu bitworeka ngu biine esente, amate gariya gareeta sente, na n'ohandi ahu twiha akasente hoona twagira ngu mbwenu hati tuteekwa kuza omu farming kandi tukareka kuhingira okurya kwonka, Tuhinge tureebe ngu nitutunga sente nitwongyera aha ntaasya. So ebyarugire omu kuguza ebitookye ebyo, ebyarugire omu kuguza amate, so twashanga nitwongyera aha acres z'eitaka. Ahakuba tukareeba ngu hati ku turabe twatunga eki, turi aha two acres, hati ku twakora four acres, twagyenda twahika aha four acres ezi yaabaire naagambirira naateerera omuranga. Ebitookye ebi murikureeba, orutookye oru ruri aha acres mukaaga, mukaaga ti mushanju. Kandi nitu nitutema emirundi ebiri omu kwezi. So nitu harvestinga twice in a month. Ebiro, weeks ibiri nitutema nibiba bikuzire, weeks ibiri ezindi zaahwaho nabwo tugaruka tutema. So averagely weeks ibiri nitutema ebitookye 250, 250 bunches. 250, 300 around there depend because they can't tibikaaba tekaaba uniform figure throughout so obumwe 300 obumwe 250 kwonka buri weeks ibiri nitutema ebitookye ebyo kandi buri kitookye nituba nitukiguza omutwaro gumwe n'ekicweka. Nikiba nikimanyisa ngu okwezi kwanikwo nitusharura ebitookye 500 okuhitsya ahari rukaaga. 500 rukaaga. Egyo niyo nanka nibyo bi turi ku harvestinga every month. Ekitookye nikiba nikigura shiringi 1000 n'ekicweka ha average. So hati ezo ku orikubazamu enkota rukaaga notunga 9,000,000 buri kwezi. So 9,000,000 ezo ku orikuza kumara ameezi 12 ez'omwaka niziba zituhaire 108,000,000, 108 Kandi million. mbwenu ogwo omukyara nashoboorora hati mwahurira akiri aha bitookye takagiire aha mate tinkumanya ebindi ebi bayongyeireho kwonka hurira ari kuriya omunda Karyango tari ha koraasi nk'abanyakabiriizi n'aba Kyabugimbi kwonka hariyo eitungo, hariyo obugaiga buri. Hati ka mberekye ondiijo mushaija ou barikweta Ijara ari kuriya Serere. Hello, my name is Joseph Ijala. I'm the proprietor of Taifa Farm, which is located in Serere in a place called Kakusi, where we are. And in Taifa, we have dairy, poultry, and we're also making laundry bar soap. But we also have the value addition aspect of the farm, where we produce yogurt and pack it, tin it for the market. This project started 11 years ago after an inspiration from His Excellency, the President of Uganda, when he had come here and he was teaching people about the 4-acre model. He was having a rally in Soroti, and that time I was working as a taxi driver. So I was doing that Masao business in Soroti. So when I heard this, when I when I heard he was around, I crossed to go and listen to his story. And he was talking about a 4-acre model, how to improve household income. So when I came back, I was fired because I delayed there and the taxi came through. And the guy said, you go and eat those words that you had. But I had already this land, 2.5 acres, but I also had local chicken here. But after hearing that, I got inspired to put more effort on raising this chicken. So I raised the chicken to tune of about 100 of them. Then I got a small incubator. That was about six, say 4 eggs. So I used that incubator for multiplying my local chicken farm. Eventually I was having 1,500 local chicken around, and I was very famous for local chicken. So, but then local chicken were not answering my day-to-day needs. So I decided to transfer, to translate it to layers. In Taifa Farm, we have 10,000 layers, which give me about 310 trays per day. And each tray goes at price of 10,500. So up from the 3 million, about 3 million shillings a day from the eggs that we get. Of course, it varies depending on the cost of the feeding, but at least a half goes for management, a half goes to our pocket as Taifa. So after selling the layers, that money, I invested it on dairy. I started dairy with 4 cows, but I multiplied very fast because I'm using AI. I have my own semen bank here, so I do artificial insemination. And then I also got a vet who was able to train some of us here with the veterinary knowledge. I think he's even here, How to that go gentleman there. Jala, mwamuruku yatandikire. Kuyahurira engiri yitu, yahikiina nkeyo ori omu kyaro owa Shema yahurire. We yatandikira aha mahuri. Aho 4 acres model, itwateire omu manifesto ya 96, eke negira ngu hiika emwe otemu omwani, ika ya kabiri otemu ebijuma, ika ya kashatu otemu obunyatsi bw'ente kurya ez'omu kiju, ika ya kana otemu ebyokurya nk'ebi abantu booreka aha, ekanyima oteyo enkoko z'amahuri, kandi oteyo n'empunu abatari basiramu. Rero haihi n'ebisharara oteyo ebidiba by'ebyenyanja. So mbwenu ogwijara we akaihamu enkoko z'amahuri. Obu naazayo akanaguza tray z'amahuri bishatu na ikumi buri izooba. Natase miliyoni 3 buri izooba, miliyoni 3. Konka yarigire enkoko z'amahuri yaza aha nte z'amate. Twagira bwire bwo kuzireba akanatunda lita magana ashatu. Konka obwo nakurira omuhiika ibiri n'ekicweka ahafunzire. Mbwenu tukundigira ombe ndi omu kampeni agiza tokuyona narigireyo ate omu mate n'omu mahuri nintasya miliyoni mukaaga n'emitwaro kinaana buri izooba. Konka mbwenu ijara ekyarikweshumbya abanja ba Bushenyi abo kwa Bushenyi nimanya mukasimuka kare mwaza omu bintu ebimwe nk'amate, ente z'amate bamukaira bakaitembura kare na bakekurutso na kikuri na bashasha. Konka ekinkuba ninde kunko nindabamu mukine ekizibu kyo kutahinga bunyatsi bw'ente okuzihingira. Nimuzireka ziza kurya omu faamu, oshanga akafaamu karimu obunyatsi obubakweta orwezamaino. Ekintu eki mbwenu kumara kutereeza ab'okwogwijara ente nazihingira obunyatsi. Nikyo kuhurira aine lita ezo nyingi magana ashatu kano omu kanya kakye. Kamboreke basangwa owakamuri ow'amahoro gonka. Nze Basangwa Johnson, Managing Director wa Jeka Poultry Farm. Jeka Poultry Farm eyaganibwa Kwenge, Kamuli Municipality, Kamuli District. Mu 2007 twatandika obulunzi nga tutandikira mu Kamuli Town Council by then mu plot yali 50 feet by 100 feet. Ezo futi ataano ku kikumi ed'eitaka. Tutandika tutya? Twali nga tulina ebyobufuzi wano mu Kamuli nga waliwo ensonga nga chairman wero C5 omugenzi Kawuga bamwidukira Katonda amuwe ekiwummulo eky'emirembe nga bamutwoiremu abantu bangi abaatamu application nga bali kwenda okufuuka ba chairman ba 5. Aye Pulezidenti yaidha yaatulungamya yaakoba ati, Bana, abantu mwenamwena timusobola kuba ba chairman ba five, aye abantu muje mukole emirimo egindi ng'okulunda. Yaayogera ku kulunda, yaayogera ku kulunda embiidhi, okulunda enkoko, byonabyona yaabyogeraku. Nze naapikingamu eky'okulunda enkoko, naatandika efaamu mu 2007 n'enkoko bitaanu. Saawa dhino wendhogerera ku faamu kuno, Tiize mabega ntambwire. Pulezidenti yali yankyalira mu 2010 nga ndi n'enkoko 5000 yaasanhuka inho. Saawa dhino tutambwire tuli n'enkoko 110,000, tufulumya amagi etule 2000 buli lunaku. Etule 2000 dhivaamu emilioni abiri buli lunaku. Omwezi dhiba milioni lukaaga. Omwaka tuba tuli mu billions mukaaga n'ekitundu. Hati Tuba mbwenu tukola ki? basangwa mwamuhurira omu kushomesa kwangye wakaihamu amahuri yatandika yatandikira omu kanya kakye kafunzire fuuti ataano ahari igana omu katawuni kwonka hati ahi turikugambira aine enkoko akasirira kamwe n'emitwaro ikumi akasirira 110,000 chicken buri izooba nashohoza tray 20 z'amahuri buri izooba ataasya miliyoni 20 hati obwo nibasangwa omu mahuri. Hariho ondiijo omutsigazi ou ndikwenda kuhereruka nawe, babiri. Omutsigazi ogwo nibamweta Byamukama Fred, ni minisita. Nawe akahurira engiri yaitu y'okuhabura yahika Kamai ina. Demonstration Farm. My name is Fred Byamukama. I'm a member of parliament of Bugangaizi West constituency, Kakumiro district. We are now at our 4-acre demonstration farm. The land we have here is approximately 4 acres. This is a farm we started 2 years back here, 2.5 years back. And on this farm, we have a half acre of pineapple, 6 cows for zero grazing. We have poultry, about 25,000 birds, but only 11,000 are giving us eggs. And we have 1 acre of grass. We have piggery, those are very many, and 1 acre of coffee mixed with banana. Where we are, this is a 4-acre model farm. I did this activity to teach my voters, to lead by example, so that my voters can learn what major the president tells the public. This is an initiative I learned from the president. Sometime back when he sent me to learn to Kaumu, to Kisozi, I copied what I copied, this is what I came up with. And you see as we move, or that side, this side, that's my 4-acre model farm. The house as well. I don't sleep here, but if I sleep here, the house as well is seated on this 4-acre model farm. When you look at poultry, out of the 25,000 birds, it's only 11,000 giving me eggs. Others are soon giving me, and I get 3 to 2 trays per day minimally, because 11,000 birds are supposed to give me 366 trays. But because of the feeding method of deep litter, I don't get all the eggs. I get a 3 to 2 trays per day minimally. Then I say in a month, you can get a net profit of 55 million, because you get 108 million, but you can't get all that. You have to buy feeds, pay workers, pay electricity. Remain with 55 million net pay. When you get the cows per month, these are 6 cows. Each cow minimum gives you 20 liters. So when you get 20 times 6, that's 120 liters per day. 120 liters per day. For us, a liter here is 2,000, because we sell each cup at 1,000. So you get 2,000 times 120, you get 24,000 per day. So 24,000 per day, when you multiply, you get about 7.6 million per month. But 7.6 million per month, you cannot save it. You have to get 200 to pay these workers. Sometimes even the drug for spraying. So it is zero grazing, you spray for ticks and other things. At the end of the day, you remain with a net profit of 6 million from the cows for zero grazing. So this is our grass. Here, 1 acre of grass. This 1 acre is enough feeding our 6 cows. And our cows are feeding well with this grass we have. When you get the half an acre of pineapple per harvest, we get about 4.5 million and harvest twice a year. You will see, even as now, there are those which I can harvest for my friends to take. When you look at the piggery, in a month, I can get about between 150 and 180 piglets. But those I don't sell. I give to my neighbors to rear. When you look at coffee, we normally harvest 12 million. We normally harvest 12 million from 1 acre because we are just starting up the harvest. We had the first harvest, and when you get about 12 million, but when you get very well, and the Mukama, we aha bintu ebi twabahabwire mushanju ebya 96 ebi twabahabwire owahikiina omwani, ebijuma, ente z'amate z'omu kiju, hiika y'ebyokurya by'eka, enkoko z'amahuri, empunu, ebyenyanja, we akozireho byona okwihaho ebyenyanja nibyo atakakozire. So example yo ni nungi ahabw'okuba akozire byona haihi okwihaho ebyenyanja 6 ahari 7. Hati mwahurira obujurizi bwe. Amahuri natunda tray 302 buri lunaku, buri izooba. Omu kwezi natunga miliyoni igana na munaana okuruga omu mahuri buri kwezi. Akihaho ezi arikukozesa atsigaza miliyoni 55 ez'enshaagi buri kwezi, ez'amahuri gonka. Ezo kubazamu omwaka ni nka miliyoni 7 z'amahuri z'amagoba z'amahuri. Rero yatandika kutugambira eby'amate mwabihurira tinabigaitagye byona. Yatugambira omwani ku arikwiha miliyoni 12 buri hiika, kwonka ku arikubaasa kwiha miliyoni 24. Mbwenu n'ekyokureeberaho kirungi ahabw'okuba akozire byona. Kwonka nanye mutangaya tinkubagambira kukora eki ntakukora nyowe. Kamboreke faamu yangye. Show my farm, my model farm. Nka president, My name is Dr. Maurice Ochen. I am a commissioner by appointment, deployed at State House, and I've been assigned by the president to execute the 4-acre model. And I've put them so far in 10 regional zones in the country. Now, the 4-acre model is an idea conceived by the president to guide our farmers on how to utilize their small acreages of land so that they can earn more money through intensive farming. And here we are talking about enterprises that have good yields and high income for the household. So we have the fish farming, which is one of the enterprises that can be done near the water without interfering with wetland and tampering with water flow. Then we have the zero grazing unit. On the other side, we have the coffee, we have the banana, and also a household needs food crops as 1 acre plus fruits. So this idea of the 4-acre model is to support income for the household. And as I will go into the small mathematics, you will know that it's capable of pulling somebody out of poverty. Now, specifically on the fish pond, here is about 20 by 50 meter pond, 1,000 meters squared. After finishing the excavation, we stock 10,000 fish. We feed it for about 8 to 9 months. In the north, which is warmer, the fish grow faster. And in the west, which is a little cold, you add 1 more month to reach the same quantity grams. So by that time, the fish will be about 8 grams, 800 grams to 1.5 kilograms. In the market, the fish which is 1 kilograms or 800 grams here cost about 10,000 shillings. So having stock here 10,000 fish by 10,000, somebody will get 100 million in one year. And then when you subtract other cost of managing, which is roughly 30 million, if somebody can be able to save 70 million on this fish pond. And this size, we can put two of them in 1 acre. So meaning in this particular acre, somebody should be able to get around 140 million shillings. Kati mbwenu mwahurira obujurizo bwangye omu faamu yangye, abantu bangye baine omwani, baine ebitookye, baine ente z'okuriisiza omu kiju, baine ebijuma, reero bataho n'ebyenyanja ebyo. Tutwagira bwire kuhurira ekibaro kyona, konka ebyenyanja byonka omuhiika emwe nibatamu ebidiba bibiri, buri kimwe kibahereza miliyoni 100. Rero bakihaho ez'ebyokurya by'ebyenyanja n'ez'okukozesa, basigaza miliyoni 7 buri kidiba. Ekyamanyisa omuhiika baiha miliyoni 140. Ato tokagaitsireho ez'omwani, tokagaitsireho ez'amate g'ente, tokagaitsireho ebijuma, empunu. Nyowe tinkuzizamu ezo omu faamu yange, tinkwija kuzizamu munonga empunu ezo. Ninja kukora ebintu shana enkoko, ninja kutaho enkoko, ninja kuzongeraho. So ebi byona nibitworeka oku amaka ogw'omubazi n'ogwa abantu ab'eitaka rifunzire, ab'eitaka erihango, tukagira nibabaasa kukora ebindi. Chai ey'abantu baitu bahingire kunoya, tukabayamba, tukabaha embibo, bakaginga munonga. Egyo neyenda itaka riringaniire ninga rihango. Ako obu mbe ndi Buhweju, mburize Biraro orikuhinga chai n'omwishiki ogu, nange omwishiki waitu ogu nange Kobusingi nawe nahinga chai. Ntiika emwe ya chai ebeeyi yaba ekiri nungi noihamu zingahi? Biraro ati miliyoni 5, Kobusinge ati miliyoni 2 n'ekicweka. Niko bangizire batyo. Ekikumanyisa ngu noreeba chai tumubazi gwahikiina n'ogarura ahansi. Aa, nyowe ninkikiremeraho nyanti omubazi nyowe ogu nareebire owahiikana n'okugaruka ahansi nikiriya omubazi guriya omwani hiika emwe, ebijuma hiika emwe. Nimwija kundaza kunkubiza munururwa munonga. Rero nguma ningamba ninja kuboreka abashemu kuboreka ebijuma. Ika ya kashatu, obunyatsi bw'ente z'omu kiju. Ika ya kana, ebyokurya. Ekanyima, amahuri, empunu, ebyenyanja. Shanate abantu ekibongereho, abamu bongereho koko, nimpora bagigamba koko. Koko tinkagibazirege, tuje tugibare, tugyetegereze. Koko nibagigamba. Rero abandi bayongeraho ebinazi. Hati ogu nigwo mubazi gw'omuntu oine itaka erifunzire nk'ababushenyi abaine amataka amahangoho. Omubazi gwabo ni chai. Omu kwezi tubaasa kuza ahansi ya miliyoni 7 n'ekicweka. Buri kwezi? Buri kwezi, yes. Onya miliyoni 7? 7 n'ekicweka, konka noteeka kuba otiiremu fertilizer. Ati omwaka wagira miliyoni 84? Nogira 84 per acre. Kale ekibaro kyabashaija bara kukyakihikire, ninja kukyetegereza. Ninfurura amajani ningaiha owabahango, ningata omubake. Ekibaro ekyo ninja kukibara nawe. Webare munonga. Konka noshuti mbwenu noshuti ko obusinge atakukozesa rwezo. So hati ebindi itwe okubara okwaitu okwangye oku naabaire nimbara nka chai kandi nita omu by'abahango ab'amataka mahango chai, pamba, ebicoori, ente z'enyankore, nyowe nyine ente z'enyankore kwonka nyine nyingi. Etaabe byona bikaba biri orubaju orwo. Mbwenu atari ba chai, nitwe twayenegiize chai omu Uganda. NRM obu yaija, chai ekaba eshuumire. Uganda ekaba neshohoza kiloguramu miriyoni ishatu buri mwaka. Hati nitushohoza miriyoni 60 kilograms buri hiika. Kandi obu ndi Kigezi, abakangu banyushize ngu nkabaha miriyoni 80 embibo. Kanungu yonka seedlings miriyoni 8 ezi twabahaire. Nahabwekyo egyo chai ei murikuhinga hati erikukira obwingi n'embibo ei twabahaire aba Operation Wealth Creation. Kwonka haiziremu ekizibu, hakaijamu ekizibu ky'obutahurizana gye ba extension workers, abahingisa bakaba batakufayo kuhabura abahingi chai ebishemereire kukorwa ahari chai, tibakozesa rwezo, Tibashoroma gye kandi twagira ebindi bizibu okwo aheeru. Ijo abashaija bariya bakangira ngu Abachina nibashoresa chai ya Uganda babura kushoresa ez'agandi mahanga. Erizooba nagamba na ambasada wa China ahabw'okuba nayija kuhandiikira purezidenti waabo n'omuntu waitu munonga. Yangira ati nga ati tikwo kiri, orusa hariho okutakwatagana. Ati tikwo kiri. Akashana ati ebihingirwe byona ebirikuruga Africa nibitaaha China bitaine mushoro. Akashana akazibu akakuba nikakyerereza n'ezi barikweta phytosanitary, phytosanitary manya niki, phytosanitary conditions kumanya ngu ekihingwa eki tikirimu tikiine kabi aha magara g'omuntu. Kwonka yangira ngu tihariho omushoro tiguriho, ekyo nituza kukitereeza. N'ahabw'ekyo eri n'eitafari rya kashatu. Bagira Abanyankore bagira efumu ngu omugwere akatweka enyanja ati n'obu oraba otaasya waaba araguruka. Omugweraro akagira ati omuriro omu nyanja, ebinyaatsi byasya kubi kwonka byasya. Yaagira ati n'obu oraba otaasya kwonka waaba araguruka. Mbwenu oku tugume nitugamba nrm Uganda obwire bweyongyeire. Ka mborekye aha mbwenu nka palm oil, mureebe amashamba ga palm oil. Ago mwagareebire ago? Waareeba ogu okwingana? Eki n'ekihingwa kisya tukakiiha aheeru omu tukwiha saabuuni. Reeba hati oku erikwingana. Turekye chai, chai erahi? If you have got tea estates, show them. Coffee, show them coffee if you have got coffee. Natuuzaho ogwo. Ente Mbwenu eki ezangye. Hati obugaiga bweyongyeire omu Uganda. Egyo embuuriro ei turikubuurira abarikusiimuka baagikwata bagaigahara nk'abantu kwonka n'eihanga rigaigahara. Ku orikuza aha mwani, NRM etakaizire, Uganda ekaba neetunda omwani gwa enshaho miriyoni ishatu za kiroguramu 6. Hati ahi nkugambira twahikire ahari miriyoni mwenda kandi nitwenda kukununkirira 12. Naabagambira ebya chai, naabagambira ebitookye, ebitookye hati Uganda neetema ebitookye taani miriyoni ikumi n'okukiraho. Ente mwazireeba zikaba ziri miriyoni ishatu hati twine ente miriyoni 16. N'ahabw'ekyo obugaiga bweyongyeire. Hati ekisigaire kandi ku orikuza omu kushwijuma omu mbeera y'abantu 2013 obu naatandika Operation Wealth Creation ey'abaserikare, abantu ababaire nibakorera enda yonka bateine entaasya bakaba bari abantu 68 ahari igana. Kwonka hati ahu turikugambira abakutaahiza enda, abakukorera enda yonka ni 30 ahari igana, 70 nibakorera enda hamwe n'enshaho. N'ahabw'ekyo obugaiga bweyongyire. Kwonka hati ekintu eki twine kurwana nakyo ni bari 30 boona okurugayo nabo bakakorera sente. PDM banyira ngu harimu hakirimu obushuma ngu haine abakutema aha sente z'abanaku. Commercial officer n'ow'omuruka ngu nibatatsya abantu babaaka sente zaabo. Mumpe obujurizi mbwenu obu naaba nabo. Mumpe obujurizi ou baatemireho sente n'oha? Ou baatemireho sente aija aha? Raba kuriya. Yetoorore kuriya enyima oreete okuriya enyima mureete okuriya enyima murekye ku My staff wait for them there. Ou baatemireho sente bakabura kumuheereza miriyoni yoona. Bakamuha ekicweka, ezindi bakazita omu nshaho, ayetooroire kuriya aija aza aha. Niinyija kubahiiga, nibanshorera nkye, tibaine nshoni. So hati eri niryo itafaari rya kashatu NRM eriteire ahari Uganda, obugaiga, okubahabura obugaiga kandi ekabayamba. Titurikubahabura kwonka, nitukuhabura tukubangira, tukukwatsa, tukuheereza embibo, tukuheereza sente PDM, emyoga. Eryo niryo itafaari rya kashatu NRM ereeteire ahari Uganda. Etafaari rya kana, amatafaari mushanju, kwonka tinkyaza kugamba ahari ana gonka. Etafaari rya kana n'ery'emirimo. Emirimo neeshangwa hi? Ka mbarikye emirimo ei erikushangwa. Abamwe nibagira ngu emirimo eri omu gavumenti. Ngaaha, egyo n'enshobi. Emirimo omu gavumenti ni mikye. Reeba emirimo ei erikushangwa. Ka tureebe basangwa obu twaba twareebire. Omulamwa gwa Purezidenti okuva ku kiseera ekyo twakaba tukatukigiireku. Purezidenti abaire musanhufu inho ku bintu byenkoze era nga buli kaseera ankyekingaku. Wendhogera kati tulina abakozi 300 betukozesa. Ahaa, hati Basangwa mwamureeba? Nimwijuka Basangwa akaba ari omworo nibarwana akarimo ka LC5 2007. Ku naabahabura naagira nti murekye kuhugira aha turimo twa gavumenti, mukore ebyanyu, yaaba omugaiga. Hati obugaiga bwa Basangwa buzaire emirimo 300 omu kanya kakye. Emirimo egyo erugire omu bugaiga, omuntu yaakora eby'obugaiga, eby'obugaiga byazaara emirimo. Obwo n'obugaiga obw'okuhinga n'okuriisa. Ka tureebe factories. Now, hati egyo town ei murikureeba. Ni tawuni nsya ya nrm eyombekire haihi na Mbale. Ekeri square mahiro emwe ei naguzire kuruga ahari BCU, Bugisu Cooperative Union, nagihaaba batamu amakorero, batamu amakorero 75. Ka tutaahe omunda ya rimwe aha makorero ago muri abakozi abarimu. Reeba enamba y'abantu abarikukoreramu omu. Hati omu industrial park egyo nihakoreramu abantu 1200. Namambe nihakorerayo abantu 4400. Eki abashaija baraba barikugamba ngu buri tawuni egire industrial park nikwo kishemereire kuba. Kwonka ahabw'okuhuga kwa Uganda, Uganda ekahuga omu bya politics, omu by'okuhabura, nturi omu ntaro nindonda eitaka ry'okuta industrial park. Ezi zoona eziriho n'okutegana kwangye nyowe nk'omuntu. Aha. Kwonka egyo eya Mbale eitaka eri naabahaire n'erya eri naaguzire okuruga ahari Bugisu Cooperative Union. Namanve ekaba eri forest reserve ya gavumenti obu baabaire nibatema emirambwe y'abantu abu Amin yaabaire naita, two square miles. Kapeeka General Saleh akaguzire eitaka eryo twaribaheereza. N'ahabw'ekyo eki muraakore mwikirizane twena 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 ngu obugaiga nibw'emiringo ena, hariho obuhingi n'oburiisa n'obujubi, that's one sector, commercial agriculture. Sector eya kabiri artisanship and manufacturing n'obugaiga obwa kabiri kandi buhango. Obugaiga obwa kashatu services, hotels, tourism, sports, music ebyo rero nibyenda ngu tubigirire ahi twabita. Reero sector eya kana ICT. Kwonka ebyo byona turi omu ntaro omu ntaro omu ntaro ahabw'okuba tibakwetegyereza n'ahabw'ekyo abantu abamukuronda omu gavumenti itwe tubaasize kuguma nitutsindika mpora tutarwaine kwonka turemire aha ki turikwenda kukora. Nambwenu nk'ekya hariho abaana industrial park skilling hub okushomesa abaana eby'emikono n'okushomeseza busha. Tukareeta okushomeseza busha 96 okwo ahansi abantu baakiremesa. Ku baakiremesa nyowe naatandika akangye kakye ka industrial hub. Obwari obu naashomeise buri nkahi obwo obu naashomesize mwija kuheereza obujurizi abaana bakye. Omwojo n'omwishiki, Witness, murahutse. Ekyabaire kikuhire omu ishomero, eki waashomire n'eki orikukora hati nikyegamba bingi. Omwishiki ba niiwe waatandika. Amazina gangye ni Nyabirungi Caroline, ninduga omu disiturikiti eya Bushenyi. Nyowe nkaza omu Presidential Initiative nashoma tailoring kandi ahabwabusha buri kimwe kyona tukaba tukishangayo. Tihaine eki twabaire nitutwara, twashoma ba manager baitu baatureeberera na ba instructor kandi twashoma na mindset. Mindset eyabaire nebaasa kutuhindura tukaruga omu mbeera ezi twabaire turimu tukaza omu zindi. Twashoma bwanyima y'ameezi mukaaga ku gaahwaire twagarukayo omuka. Twatunga n'omugisha Purezidenti waatugurajuwetinisa, waatugurira na za gawuni. Webare munonga Mister Purezidenti. Twarugayo twija twagaruka omuka ahabwa mindset ei twaba tushomire teratwikiriize kushutama. Nyowe naagyenda naaronda owaabaire aine workshop y'ekiharani naazayo naakora ku naaherize naihamu capital eyangye naagura ekiharani naakora naafunamu kasente Naagura ekiharani ekyakabiri, naareeta omukozi, hati nimushashura eizooba shilingi kashanju. Mister President, okwezi nintaasa emitwaro 30, nyihireho renti kandi nshashwire n'omukozi wangye. Omu sente ezo ezi nsevingire, nsevingire ndiyo ninza kugura ekiharani kya kashatu kandi nkareeta omukozi wa kashatu. Naaguraho empunu Minisita Purezidenti. Wagura na? Wagura ki? Nguzireho empunu. Empunu yes yes. Nasevinga ndiyo ninza kugura n'ekiharani kya kashatu. Very good. Izina ryawe? Birungi Caroline. Ani wa? Iryo Nyankore. Eh. Iryo Nyankore. Birungi. Birungi. Eh. Ati Birungi. Yes, yes sir. Birungi ati aine omwoga gw'okukora ekiharani atandikire kugira obugaiga kandi nakozesa abantu bangahi? Omwe. Ninkozesa omuntu omwe, Ati nyowe nakozesa. ninkuronda omuntu wa kabiri. Hati naaza kukozesa abantu babiri. Birungi abaire ari ahari ziro kwonka ahabw'okugira omwoga yaabaasa kugira obugaiga. Obugaiga bwatandika kuzaara emirimo. Eki naaba nimbagambira kare Birungi. Katurumure. Mungambire amazina g'orunyankore rw'orujungu niganteganisa. Ssebo Mister President waitu omukundwa, amazina gangye nibanyeta Sande Joseph, enzaarwa ya Ruharo, ekyaro ni Kabagarame, Kayojo. So ninduga omu Central Division, Bushenyi Ishaka Municipality. Nyowe niiza hanuya kubagambira nyowe ndi obujurizi bumwe ahari President waitu ebi atuyambire itwe nk'abavubuka. Nyowe nkashoma nakoma omu siniya fo esente zabura. Ku naabaire ndi aho naataire amatafari nambwenu ab'okummanya murimu omu famire yaitu turi abooro mbwenu tinkumanya. Naateera amatafari ku naabaire naari aho naarihire naatunga puroguraamu ya Purezidenti ei yareetsire ya Industrial Hub. Naihayo epapura aha munisiparite nabyijuza, narinda ngu banyete. Hatakahwireho na kwezi bakaba banyetsire. Nagira actually na na tiribira twire nashusha nka nayihireyo empare, nyowe tinkwenda kubabiiha, nkagyenda n'omufaraso ninga na n'esuuka, ahaa ebyo byona bikaba biri ebya busha. Okurya busha kandi orikurya emere nungi, okuraara orikuraara nk'oku orikucuma, mbwenu tinkumanya na n'omuka owaitu nyowe ku naagarukire omuka nkeefuuza ahabw'enki naagarukire. Nkaba ntakwenda ngu mbwenu hahwe kuriya omu nanka ahu twashomeire. Naahikayo naashoma ebintu bibiri, nkashoma mindset naashoma na welding. Ku naashomire, mazima ameezi mukaaga nka naabaire steady. Naarugayo, mindset ei naashomire erankiriize kushutama, sebo Mister President. Naaruga aha, naagyenda hariho munywani wangye aha omu town Bushenyi, naagira nti reka mbe ndi aha ndigire omu gundi omu institute ya President, mbwenu reka mbe ndi aha ndeebe naanye oku ndaaguma ninkuyambayambaho. Haza ogwo omushaija tiyambeera mubi, yanyikiriza naatandika kukora. Ku naakozire, yaagira ati, Mbwenu hati ebi eby'okukora, nkabanza kukorera busha. Ati, Mbwenu hati ebi eby'okukorera busha, reka ntandike kukuhaho akasente. Akasente kakaba kari kakye kwonka naikiriza ahabwa kugira ngu nfune experience yonyini. Naikiriza yampeereza, akabanza kumpa emitwaro abiri. Ku yaaherize yaanyongyera naakorayo ameezi ana. Naagira nti, Eh, ndeeze esente hati naagira nkariiraho ka looni, ninkora ki? Ni ntandikaho eyangye workshop eyangye. Naagyenda naarya looni ya miriyoni itaano. Na n'aka kasente ku naabaire mpikizeho, Naatandika workshop eyangye naagura tools ebi mbwenu ebikye bikye eby'okutandikiraho. So Mister President nyenda kukuhamiza ngu hati niinye employinga abantu bashatu na n'abinkwegyesa nabo bariho. Mbwenu bantu mwe nimbahamiza ngu muzeeyi waitu Mbwenu tihaine eki naakubaasa kukugambira Mister President. Niinyenda kukusiima na n'enanka na na esente ezi waatuhaire za PDM. Tukaiguraho SACCO itwe nk'abaana abaarugire omu hub. Twaiguraho SACCO otuteereire miriyoni 50 aha akawunti egyo. So Mister President niinyenda kukusiima. Reeba tukozeise. Hati Nokozesa abantu bashatu. Ninkozesa abantu bashatu. Notaasya ota buri kwezi? Oburi kwezi nimba nintaasya either miriyoni emwe n'ekicweka ibiri. Hati. Mwamuhurira noha eiziina rye? Sande Joseph. Oha? Sande Joseph. Sande. Sande hati aine omwoga gw'okwotsya ebyoma hati atandikire kugira obugaiga. Hati nawe nakozesa abantu bashatu. So mbwenu hati ebyo byona nitwija kuteera ekishushani bwanyima. Nitwija kuteera ekishushani n'abaana abo. So hati mbwenu erindi itafaari rya kana erikureetera ahari Uganda. Amatafaari ry'okubanza obusingye, erya kabiri entunguuka, erya kashatu obugaiga, Erya kana, emirimo. Hariho agandi amatafaari ashatu agu nkwija kugamba omu press conference ahu hataine obwire bw'okugagambaho. N'ahabw'eki imwe abarikushemba nrm, mumanye ngu nimugishemba ahabw'ebi yaakozire ebirikureebwa, kwonka niinyenda ngu mubyetegyereze gye ahabw'okuba abantu nibaba batabifiireho. Mubyetegyereze, mubimurikye, mugire ngu nrm nitugishemba ahabw'okuba kimwe, bibiri, bishatu, bina, bitaano, mukaaga ahabw'enshonga ezi nizo turikugishembera. Nrm oye! Nrm oye! Omugurusi w'ekikofiira oye! Bushenyi oye! Nkore oye! Uganda oye! East Africa oye! Mwebare, mureete ab'ebendera. Abantu abaatemireho sente nimbenda babahi? Abaatemireho sente bari kuriya? Bayerundaana abaatemireho sente muze hariya enyima hariya. Barbara. Where is that Barbara woman? Abatemirwe sente barahi? Come, come. Bariyo bakukumirira abo bashuma. Mureete oku, mureete oku. Wacha wewe ufa chena barijo. Reba ugu mukazi we. Oba atemera sente wena za PDM aizatera enduru rendya. Abantu ba Bushenyi katwakiire okugamba kwa purezidenti okwegyesa oku twegyesa obwire buraingwa kuhayija mu bwebembezi, turamuterera omu ngaro munonga munonga. Webare, Your Excellency, turashemererwa munonga, kandi niwe muntu w'okubanza okwasire bendera ahabwa purezidenti. Katubanze tumwakiire ahabwa bendera ei twamuhiire. Purezidenti araza kuba arakora naaba ogwo n'omwami Amanya Cohen ahabwa Champene Igara West Member of Parliament. Amanya oye! Igara West oye! Kandi ondiijo ni Idi Basajja Baraba ahabwa Bushenyi Ishaka Municipality. Bushenyi Ishaka Municipality oye! Idi Basajja oye! Then twagira Honorable Katsime Mugisha Ann ahabwa Woman Member of Parliament for Bushenyi. Katsime oye! NRM oye! Twagira Honorable Michael Mawanda Maranga ahabwa Igara East. Honorable Mawanda oye! Igara East oye! President Museveni oye! Muzeyi w'ekikofira oye! Then twagiraho Prosper Twebaze ahabwa LC5 Bushenyi. Your Excellency, ogwa karabamu unopposed with 87%, kandi niwe yasingire Uganda yona yona omukarura bwa LC5. Congratulations. Then twagira Honorable Twine Tumwebaze ahabwa eminyeto Youth Western Uganda. Honorable Twine oye! Eminyeto mumuterera akaruru ahabwokuba ari kuza mu Uganda yona ararondamu akaruru. Twagiraho Israel akandwanaho ahabwa Workers Member of Parliament. Then twagiraho oyesimbire ahabwa Mayor, President amutere flag, omwami Byaruhanga Richard ahabwa Bushenyi Ishaka Municipality. Your Excellency, abo nibo turi kurondera flag ahabwa ekyanga eki omuri Bushenyi District, kandi nibo baraza kuba barakukwasa omurimo ogwo. Twaturashaba abantu mwena muterere muzeyi w'ekikofiira ebiro 15 okwokubanza. Mwahurira abantu ba Bushenyi? Muzeyi wenki? Kandi araza kuba aine baasi aha rubaju rwe, murebe ngu mwaterera baasi akaruru. Baasi oye! Hamwe na n'abo boona abakwasire bendera nibo muraza kumuhereza akakora nabo omu ncuro ei twaza kuzaho. Kandi yagenda kubaho na chairman waitu habwa NRM omwami Basajja, genda oze kuteera ekishushani na ba flag bearers abo, kandi mukwatanisize na leaders boona ba SEC kureeba ngu abantu abo babaasa okujwekyera ekyanga eki bakwatanisize na muzeyi waitu Yoweri Kaguta Museveni. Flag bearers oye! Twaza kukurasaho okuteera ekishushani ekyaba Skilling Hub graduates ningashi abaana b'omuzeeyi atwire aratraininga omu makorero gatarashushana aha by'emyoga, kandi turashaba message yeye ei yatuheereza eriizooba. abantu ba Bushenyi, abantu ba Uganda tubaase kugira eki twabaasa kukora nk'oku abaana abashomesize omu myoga batandikire kukora. Museveni oye! Skilling Hubs oye! Your Excellency twaza kukurataho ababaire besimbire kwonka tibagaruka nka independent omuri Bushenyi aha rurengo rwa ba MPs kandi hamwe na LC5. Mugire obwira ahabw'obwire twineho Marvin Byaruhanga kandi akayesimbire kwonka tagarukire, twineho Honorable Odo Tayebwa nawe tagarukire, twagiraho omukyara Mackline Asiimire ahabwa Igara West kandi hamwe na LC5 omwami Jaffa Basajja Baraba nawe akayesimbire kwonka yimukira ababire besimbire. Kandi Your Excellency haine n'abarugamu akasheeshe aka, omwami Horace Muhabuzi takyayesimba ahabwa Igara West, twineho Dan Mbaasa Gwanga ahabwa Igara West nawe yarugamu omu race kuhagira oyesimbire waitu wa flag, tuhagiraho Cuthbert Tukundane hamwe na Counsel Nicholas Ndyakira, abo boona baruga omu race Your Excellency bashagika aba flags zaitu. Flag bearers oye! Mwebare kugira omutima gw'ekibiina. Nandashaba ngu tugireyo ekishushani ekyaba abarikuza kuheereza muzeeyi gifts. Twineyo abakyara ba Bushenyi emamanzi, mutware ebirabo bya muzeeyi kandi hamwe na ba flag bearers, ebirabo bimwiniire muzeeyi niimwe mubaase kubimuheereza juba juba. Kandi n'abo abahinduka okuruga omu bibiina ebindi bakajoyininga muvumenti, baruga omu NUP, baruga omu FDC, omu PFF, mwebare kugaruka omuka omu baasi. Baasi oye! Mwebare munonga, abaine ebirabo mugire obwira kandi tubaase kwikiriza Purezidenti aze aha rware erakurataho ahabw'okuba nabo bamwiniire orushusho rwingi. Your Excellency turakusiima munonga ahabw'engiri ei oratuheereza butoosha kandi abantu bahamisiriize baagira ngu baraza kukuheereza akaruuru, ebyabakoriire byona turabimanya. Abakyara bamuheereza engabo hamwe n'icumu, katubyakiire turabasiima mwebare ebirabo ebi mwaheereza nk'abantu ba Bushenyi kandi mwebare muzeeyi araza kweyongyera kuturinda ihanga ryaitu rigume riine obusingye. Abakyara kandi baheereza na maama ebyanzi kandi hamwe n'omukyeka ahabw'okumanya omurimo muhango ogu atwire arakora omu kushongyera emirimo ya muzeeyi. Abakyara mwena mwena mwebare munonga ahi muri ahabw'obushagiki. Webare munonga omureebi wa TV West ahabw'okugumaho notureeba kandi ezi eshaaha ninkugambira ngu Purezidenti Museveni yaherize kukwasa abakwatiire NRM ebendera omu disiturikiti ya Bushenyi kandi ezi eshaaha turi Sheema omu kishaayi kya Sheema naho ei tumutegyereize kugira ngu ku arihika aha tureebe abantu oku baramwakiire n'ebi aragambire abantu beye. Omu disiturikiti ya Sheema ei twaza kuhikira aha twashanga abantu b'amaani omu gavumenti nka Deputy Sipiika Thomas Tayebwa, Sekuritare Jano na orikukurira akaruuru ka NRM Tanga Odoi n'abandi baingi ba MPs kwetoroora Western Uganda baherize kuhika aha. Kandi abantu bashutamire omu tenti bategyereize kwakiira Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni ou turikuteekateeka ngu omu bwire bukye naaza kuba ahikire omu mwanya ogu omu dakiika zitakuhingura 30. Kwonka twinemu already abantu b'amaani abu twareebiremu twinemu ba kadaazi omu NRM abu turikureeba bashutamire aha. Kada nitwenda otugambire ori live aha TV West. Tugambire oku mwetebeekanisize kubugana Purezidenti kandi ahabw'enki mwamwetebeekanisiza to this extent. Niinyenda omunyamahurire wa TV West nitwija kubanza n'okubeebaza kwija kukavaringa omukoro gwaitu. Tutwire tukyetebeekaniise ahabw'okuba itwe nk'abanyasheema nitukimanya ngu entunguuka omuri Sheema ekaimuka bwanyima ya Purezidenti Museveni yaaheza kukwata gavumenti kuruga 86. Itwe Sheema tukasibaarize kandi ahabw'okugira ngu tugizire obugwagye, Twagiramu ebintu ebi turikuteekwa kugambira abaana baitu na barumuna baitu ebi turikuteekwa kurinda. Eky'okuhurira nibagamba ngu to protect the gains. Itwe Sheema rwire twine eby'okuprotekitinga ahabw'okuba egi disiturikiti ya Sheema ei orikureeba ekaba ishaza kuruga orukumi orwenda 14. Since then emyaka nka 81, 2010 Purezidenti Museveni akagishara ahari Bushenyi yahinduka disiturikiti. So ekyo noteekwa kukiprotekitinga. Obuheereza kubwehitsya haihi. Ekyakabiri, 2017 yatuheereza Sheema Municipality, hati nitwe ba host nka Sheema Municipality. Buriire noreeba ngu abantu ba nibateekwa kwija kwebaza Purezidenti Museveni kureeba ngu itwe nka Sheema Municipality hati eri omunda ya Sheema. Enguuto zikaba zituteganisa oshanga disiturikiti eine ekyoma kimwe but now ahi tukugambira Tukatunga miriyoni rukumi z'okukora emihanda yaitu. Abanyashema turi abariisa, turi abahingi. Twatandika kusya ebintu byaitu omu butare. Okushemererwa oku orikureeba aha n'okugira ngu ku twatungire esente omu munisipalite miriyoni rukumi na disiturikiti yaatunga rukumi, twakora obuhanda bwaitu bwona, ebitookye byaitu, amate gaitu, abaana baitu kuhika omu mashomero kushoma gye, byaturahukira ahabw'okuba twine emihanda mirungi. Webare ogwe ni Kada Imam Kusasira one of the NRM cadres omu disiturikiti eya Sheema kandi twareeba aha Commissioner Commissioner omu Human Rights kandi owabaire omuny'ishengyero aha bwa Sheema disiturikiti nka Woman MP Honourable Jacqueline Rwabukurukuru Honourable Oliver TV West twatushaba tugambe naiwe otugambire nka Commissioner ku okozireho na Purezidenti n'oku mwatebeekanisa kwakiira Purezidenti omu disiturikiti ya Sheema. Twakwakira. Amazina nibanyeta Atuhaire Jacqueline Rwabukurukuru, turi aha kishaayi Kabwohe aha stadium tushemereirwe munonga tutegyereize Purezidenti Yoweri Museveni kandi mazima ku orikureeba n'enamba eziija kumwakiira niinyenda kutwara omugisha ogu okusiima abanyashembe okwija omu bwingi okwakiira Purezidenti Yoweri Yoweri Museveni nk'abanyasheema nitumusiimaho ebintu bingi nitumusiimaho ebintu bingi ebi atukoreire. Egi parish development model ei abantu baizire nibatunga miriyoni emwe okashanga omuntu yaatunga miriyoni emwe ebayambire munonga omu saccos zaabo yaabayamba munonga omu bintu byona ebi bariyo nibakora. Nimpumuriza abatakatungire abari aha phase 2. Abantu nibaija kutunga hati bajeti eshohwire, esente eza feezi tu zishohwire, eza feezi tiri niziija kushohora omu bajeti eriya. Buri omwe naija kuhikwa. Eki ndikusiimiraho abanyasheema kandi kumanya ngu nibaza kukozesa esente ezi kurungi n'okugira ngu Sheema disiturikiti niyo yaasingire omu disiturikiti yoona. Kuhika, omunyasheema naamanya kushashaanya esente ze zikamugirira omugasho. Ekirikumanyisa ngu egi Parish Development Model ei Purezidenti Yoweri Museveni atairemu amaani okuhika aha muntu w'enyima ahabw'okuba Purezidenti Yoweri Museveni we naayenda ahikye omuntu w'ahansi, ori ow'ahansi omukazi w'enyima orikukwata efuka ya Jacqueline agiire kuhinga ahabw'okuba naanye nkongyeraho munonga aha iraka rya Purezidenti Yoweri Museveni naareetera abanyasheema amafuka ngu bahingye, naayongyeramu emyani, naayongyeramu empokya, ebicoori, ebyo byona n'okwenda kwongyeramu entaasya omu maka g'abantu kandi n'ekintu kikuru munonga ekyo. Onareeba oku waakuhigwa okahika Purezidenti okamugambira ki eki waakubaire nooyenda kukorere abantu baawe ba Sheema abu oriyo nooyenda kujwekyera? Abantu ba Sheema Niinyenda ku naakubaasa kumuhika kandi niimuhika buri kaanya. Enshonga egi Purezidenti Yoweri Museveni niinyenda ngu ogiteho otuyambe oruguuto rwaitu rwa Nsiika okuza Mitooma ruteerwe koransi. Oruguuto oru Purezidenti Yoweri Museveni rukaba rwagiire omu bajeti rukaba rwagiire omu bajeti baagaruka baarwihamu. Hati for example egi parish development model ei oreetsire, omuntu yaatunga miriyoni ye, koraasi yaaba eriho, nikimanyisa ngu naabaasa kuza aha rubaju rw'enguuto ayeteereho ka kiyosiki entunguuka egumizemu. Mbwenu koraasi neija kutuyamba ekintu kihango munonga munonga. Woogyongyeire aha bi okozire nikimanyisa ngu itwe nituba turi ahaiguru munonga. Webare ogwe ni Kamiishana omu Human Rights kandi owabaireho omujwekyerwa orikujwekyera abakazi ninga shi Woman MP ahabwa Sheema District Honarebo Jacqueline Atwire wa Bukurukuru. Aha twineho twineho Deputy Speaker ahabwa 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 Paramenti yaitu ya Uganda Omwami Thomas Tayebwa kandi twatushaba nawe ku araheze kugamba ebi yaanakora tumuhike tugambeho nawe nawe atugambire oku bariyo nibetebeekanisiza kwakiira Purezidenti Yoweri Museveni na munonga atushoboorore aha kigambo kya protecting the gains. So, Kuhurira ebi araabe naabagambira. Kwonka omuri abo twineho abantu baingi already abahikire aha. Twineho twineho orikukurira NRM ahabwa Western, omushaija waitu kandi munonga Omwami Akiik. Sebo twakwakiira ori live aha TV West. Tugambire oku mwetebeekaniise kwakiira Purezidenti na munonga omu Western Uganda. Aba TV West nabaramusa. Nimbakunda gye, mwebare okwija okusagika Museveni, kusagika nrm, mwebare kutwakiira Sheema, Mbarara, Bushenyi, tomorrow is Mitooma, Rubirizi, Rwampara, Kiruhura, Kazo, nashemererwa mbwenu. Nkubasaba reka tusagike Museveni, reka tusagike party, aha mpabuze ebindi ebyokwega. Mwebare munonga chairman kandi coordinator. Reka tugambeho na n'ondiijo tureebe aho omushaija w'amaani Kanso ka Mukama. Tugambire oku mwetebeekaniise kwakiira President Museveni omu disiturikiti ya Sheema. Ka mwakubaire nimwenda yaaheza kuhika ni issues ki ezi murikwenda kutakoringa ninga agambeho? Tutwire nituhiga munonga ngu nitwenda tworeke Western Region yoona nangwa eihanga ryoona ngu Sheema niyo tuzayo kuhagira nrm. Nituba ngu twamara kumworeka obuhagizi bw'amaani niho turiiha entunguka y'amaani. Mbwenu Mister President twaba nitwenda ngu Sheema egyo gyongyere industries abaana ekikuru nitwenda emirimo twongyere aha industries oine Director wa Industrial Hub mbwenu itwe tuhe Industrial Hub Sheema turebe ngu twayamba abaana baza omu skilling. Nangwa n'enguuto zaitu ezimwe zikisisikiire, Purezidenti zikukwatireho. Itwe Sheema nitukuhamiza nituza kukuheereza obuhagizi okukirayo. Nitwenda ngu hati tusinge Western Region yoona. Abantu boona baije omu bwingi kandi bakiriyo nibeyongyera kwija. Nibenda kworeka Western Region yoona ngu tukizayo tukwiniire rukundo. Webare ogwe ni Kanso David Kamukama kandi twareeba aha omuhabuzi wa Purezidenti. Twareeba aha omuhabuzi wa Purezidenti aha nshonga za manifesito kandi okwatiire nrm ebendera Omwami ninga shi Purofesa Ephraim Kamuntu. Nawe ka tumubaheereze tugambeho nawe kandi niwe akwatiire Sheema South ebendera. Purofesa ori live aha TV West twatushabaho tugambe naiwe otugambire oku mwetebeekaniise kwakiira Purezidenti Yoweri Museveni omu kyanga kya Sheema. Abanyasheema Mazima nitwenda twakiire Yoweri Kaguta Museveni na rukundo etarimu buryarya kandi tumworeke ngu nituza kumuzimuurira ahabw'ebirungi ebi akoreire eihanga eri oteiremu na Sheema. Obusingye, obutebekana, itwe nk'abanyasheema tukaba turi eishaza ryatuhindura disiturikiti, tukaba tutaine tawuni kanso yatuhindura munisiparite, reero ebindi abikoreire eihanga ryona. Akatwara omu yunivasite nitwenda ngu agiheereze charter. Eirwariro ryaitu rya Kitagata nitwenda ngu ribe regional hospital. Enguuto ya Bwizibwera, Kabwohe, Kibingo, Bugongi, Kitagata, Kabirarwa, Rukungiri, ebyo nabimanya gye. Abashomesa ba Sheema nibamukunda, bagiire omu rukiiko baagira ngu nibaija kumuhagira. Kandi baakora na saako yaabo ngu abateeremu omuganda. Kwonka nitwenda ngu oreka abashomesa ba Sheema nibahagira Yoweri Kaguta Museveni hatariho buryarya. Mbwenu tukagamba ki tureka ki? Kwihaho eky'amaani eki turikwenda nitwenda ngu nitwenda ngu tuheereze ebiconco Yoweri Kaguta Museveni. Tumuteeremu ente y'enyambu y'amahembe g'enkome. Ekoma emigisha ya Yoweri, agume aine emigisha kuhitsya obu Ruhanga arimwiha omu nsi omu. Kandi tumusiime, nituza kumuzimuurira, nituza kumuteerera oburuuru. Ebiro by'okwezi 15 bya January tutegyereize eizooba kurenga tukamworeka. Webare munonga Professor Ephraim Kamuntu kandi ogwo niwe akwatiire Sheema South ebendera. Twine owabaireho Minisita wa Science and Technology Honarebo Dokita Elioda Tumwesigye kandi obwato okwitsa ebendera ahabwa Sheema North Constituency. Honarebo ori live aha TV West Twatushaba tugaaniire naiwe otugambire oku mwetebeekanisize kwakiira Purezidenti. Kandi na mwamureeba, ni bintu ki ebi muramupurezentingye mwakubaire nimwenda abakuru? So eizooba eri itwe nk'abanyasheema tushemereirwe munonga okwakiira Purezidenti Museveni kandi tumusiime ebi atukoreire ebingi ebi ntakuza kugambaho bingi ekikuru obusingye. Noreeba nka rebels oku barega Congo za ADF oku yatuganzya kwonka n'obusingye noza Mbarara noza Sheema noza nka oshemereirwe kandi n'okureba ngu natukunda nk'omuntu n'omuntu a godly person n'omuntu akukunda Ruhanga hati mbwenu ebintu ebiriho n'ebi nyowe niinyenda ngu tumuteerere akaruuru kandi enamba nyingi y'akaruuru ahabwaki? Mukuba nimureeba ensi ezitunguukire nka Buraaya, Buraaya ekatunguuka ahabw'okuba ekaba eine ebintu ebiri cheap kuruga omu mahanga agu yaakubwire colonies. Ensi nka America ekatunguuka yaakora ebintu by'amaani ahabw'okuba ekaba eine abahuuku. Kwonka Uganda teine bahuuku teine colonies kwonka twine oil yaitu. Oil egi omu myaka nka ikumi neekuhinduka busha. Mbwenu twateerera Museveni tukareba ngu tihabaho change yoona, tutakutunga esente tukore ebi turikwenda byona. Nk'enguuto ezi turikwenda, amashanyarazi agu turikwenda, okora ngu amarwariro gaitu nitwenda eirwariro erya Kigarama ribeere Center for, erya Kabwohe District Hospital, erya Kitagata Regional Referral Hospital. Nitwenda Civil Schools, nitwenda bingi. Eri izooba eri nituza kubitombamana na tumushabe kandi yesiga nakubikoraho. Webare munonga Honourable Dokita Elioda Tumwesigye and twongyere na n'okubasiima kandi twineho ba MPs abaruga aheeru ya Sheema kwonka baija kwakiira Purezidenti Yoweri Museveni. Twine NRM flag bearer kuruga Isingiro Honourable Mari. Honourable webare kwija kwakiira Purezidenti omu disiturikiti ya Sheema. Ekyakwiha Isingiro kikakureeta Sheema n'enki? Mwebare munonga abari aha kutureeba aha TV. Itwe nka NRM twikiriza ngu turi ab'enju emwe kandi nahabwekyo omuntu okwija okamuheereza omuzi ekyo nikiba nikyoreka obumwe omu kibiina kyaitu kya NRM. So nahabwekyo niinyenda kushaba abantu ba Sheema, bantu mwe mwebare kwija kwakira purezidenti omu vibe abantu mwine bingi munonga kwonka niinyenda kubashaba ndikubeshengyera bantu mwe nk'oku mwija omu bwingi twahika n'aha bwire bw'okuza kuteera akaruuru Mwije omu bwingi ahabw'okugira ngu nitwenda ngu this time round tushange twine vote turn up eri ahaiguru munonga omu Western region yaitu egi. So nahabwekyo ninda kushaba abantu mwena muteere aba flag bearers boona akaruuru, abantu ba Sheema na Uganda yoona kugira ngu Uganda yabaire nka Uganda yabaire yellow yoona eshange erikubeera yellow. Yes. Webare Honourable Mari kandi nka TVS nituza kuguma nitukuhitsyaho abantu nyamwingi na munonga abari abahikire aha kishaayi aha. Bagambeho naiwe, batuheereze views zaabo, batugambire ahu bahika n'ebi bariyo bategyereize kuhurira omu mukunu waabo Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni ou turikuteekateeka ngu omu dakiika nkye zitakuhingura edakiika 15 naaza kuba ahikire omu disiturikiti ya Sheema. Ei turikugambira ezi eshaaha, ekishaayi kyona kyaherize kwijura, abantu baherize kukisharaho. Ekishaayi kya Sheema Stadium nk'oku murikukimanya obuhango bwakyo kwonka kyaherize kwijura so reka tukuheerezeho bamwe omu bantu abahikire aha abateerwa omushana abahika omu kasheeshe kwonka bakiri aha bakitegyereize Purezidenti Yoweri Museveni. Muzeeyi ku baakukuheereza omugisha okuhika ahari Purezidenti okamugambira ki? Nkamugira nti itwe abantu ba Sheema Mukama waitu kunuya turiyo kwonka ebeeyi yaitu y'ebintu hati nk'ebihimba biri omu nju tusharwire kwonka tukabwine sente. Nyowe owaitu nimuginamba nyeta Banada Ntegye kwonka ebeeyi y'ebintu yatandika kuza ahansi kuza ahansi n'omwana aho tukasharasharura kwonka aha muheru gukaba gwenda kusibaza kusibaza. Mbwenu ebintu byaitu ebihingwa abitemu amaani, amashomero. Agatemu amaani amarwariro ayongyeremu emibazi kwonka itwe Museveni tukimwine nituraaba nakibaasa n'omutsigazi yagumizaho nituguma Wabani mukazi tugambire ku wakubugana Purezidenti Museveni okamugambira ki? Amazina nibanyeta Babirye Justina, ninduga Kashindu Town Council. Hati nyowe obubaka obwangye bwa buri omu kyeshongoro. Otujje mabega munnaffe taata Museveni. Ani yali amanyi nti ne Uganda erituukako wetuuse? Tubadde mabega mu byenfuna nga ne byenjigiriza kw'otadde, nga buli atunuulira ku Uganda akwata ku mutwe ne yeewuunya. Museveni kwatira ddala wokutte wokutte weho ali kwenkana mu Uganda mu butuufu tannabaawo. Ate obwo nibwo bubaka bwangye abasomereho nimwemanya ahabw'okuba enyuma manya nyowe nkazaarwa omulembe gwa Museveni kwonka nkashanga amasomero gari ag'ebeeyi mbwenu tindafunire chance kwonka hati ningambira aba abafunire chance bo bakashoma mbwenu bareke kuteekaho orwepanko ngu ni Bobi Wine nyowe ninduga Mityana Bobi Wine n'owowaitu kwonka nyowe ndi owa Museveni kandi nimbagambira imwe minyeeto mwe muhagire Museveni ahabw'okuba timukumanya ehindugire yeye. Webare kandi twena muzeyi tugambire ahabw'eki waija aha, ahabw'eki waikirizibwa kuteerwa omushana kuruga omu kasheeshe mpaka ezi eshaaha. Amaziina ni Mutabarira Innocent kuruga Bwayegamba omu Kigarama Sheema. Nyowe niija kwaniriza muzeeyi wangye na ba MP bangye tubaakira tubakundira kimwe omu izina rya Yesu Kristo. Buri omwe akwatsire ebendera naija kurabaho. Abashomire ni baingi kwonka emirimo ni mikye. Nikyo kizibu ki twine. Muzeeyi tutukeho buri omwe omukooneho, omuntu w'enyima omufeho. Oba ebituga ku naakuza nkagamba kituga ekitiima ku naakubaasa kukikora. Aho niho aho. Webare. Abo n'ebiteekateeko by'abantu, abantu ba buriijo n'abanyasheema nibyo bariyo nibagamba ebi baakubembenda bahurire ahari Purezidenti waabo Museveni. Kandi reka tuhurireho na n'abandi. Twine aha abakade muri Raiva TV West. Baabaheereza akagisha mukareeba Purezidenti Museveni, mukamugambira ki ebi mwakubaire nimwenda abakore? Eky'okubanza nitumugambira ngu abeere aha ngoma ahabw'okuba ebi atukoreire n'eby'amaani nkaitwe muno muno abakazi. Mbwenu nitumushabira abe ariho ekisanja ekiriije n'ekiriije kandi nitwenda kumushaba enyima kuguma naatuyamba omu by'entunguuka n'emyaka yaitu ei twine akatukwatiraho ahabw'okuba emyaka eriyo neetutsiga. Webare munonga mukade. Mukazi tugambire, ku wakureeba Purezidenti Museveni, niki eki mwakubaire nimwenda nka abanyabashema bakore? Nyowe eki nakubaire niinyenda ngu Purezidenti Museveni atukorere, nitubanza kusiima ebi atukoreire kandi nitu esipekitinga ngu n'ebi atakakozire nabyo nitwenda ngu abitukorere kwonka twaba tubimugambiire. Itwe twaba nitushaba ngu twenda tumwongyere oburuuru kwonka abaase na kureeba hariyo abakaikuru owaitu okwe turi abanyamigina, hariyo abakaikuru ba Kateyamba, Abataine bwebaasa abataine ki kwonka nitureeba bakiri enyima titukumanya bo bari nkahi. Nitwaba nitushaba ngu nabo babakwateho nabo barugeyo. Then ahasigara nitwenda ngu tumuheereze oburuuru agyende omu maisho. Webare. Ebyo n'ebiteekateeko by'abantu ba buriijo ebi bariyo nibatugambira ku baakwirwa baafuna Purezidenti Yoweri Museveni ebi baakubaasa kumugambira. Kandi reka twongyere kuheereza obwo twategyeriize Purezidenti kandi ou signals zaayorekire ngu yaaherize kuhika omu maisho omu. Reka tuhurire ebiteekateeko by'abantu. Muzeeyi, twena otugambire, twareeba waateerwa omushana waaguma aha, ekyakureeta aha n'enki? Ekyasinga kukuhikiiriza kuruga owaawe? Ekyandeeta aha niiza kwakiira muzeeyi waitu Purezidenti Museveni ahabw'okureeba ngu yaija kututayaayira omu kicweka kyaitu eki kandi naahurira twashemererwa munonga munonga. Twihaireyo kumuha akaruuru okw'okubanza ebiro 15. N'ahabw'ekyo buri muntu weena ohaari, k'abe omurema, k'abe ki, ayaazairwe aha mwaka gwa 1985, 1987, aheereze purezidenti waitu akaruuru, ahabw'okuba naanye niho naazaariirwe. Amaziina n'eiraka niinye Kiiza Bataringaya. Webare munonga kandi omureebi waitu wa TV West nitwongyera kukusiima nitukwebaza ahabw'okuguma nootureeba n'okwekuumira aha TV West. Nituraganisa ngu tuguma nitukuheereza updates kuruga hati mpaka Purezidenti ahu araatahire omu kishaayi omu kandi na n'ahu araarugiremu tuza kuguma nitukuheereza updates. Kandi reka tukuheereze bamwe omu bataka abu tuhikireho abategyereize Purezidenti Museveni. Mukade tugambire ekyasinga kukureeta aha n'enki? Ekyasinga kundeeta aha n'okureeba Purezidenti Museveni kandi nkamuhuubira 15 nkamuha akaruuru ahabw'okuba PDM agituhaire, amarwariro yaagatuha, Seed Secondary School niyo tutegyereize omuri Kyangyenyi reero ahandi tukafurayingwa. Mwebare munonga. Signs zoona nizooreka ngu Purezidenti ariyo naahika omu kyanga na n'aba securite baatandikire. Tureeba aba securite bariyo nibaigura emihanda kandi omuhanda ogu baatandikire kugwigura oku orikureeba aha mukono gwangye gwa buryo ahu Purezidenti Museveni arikuza kureetwa. Nimureeba omu background harimu securite bariyo nibaigura omuhanda kandi nituteekateeka ngu omu dakiika nkye zitakuhingura ikumi Purezidenti naaza kuba naataaha omu kishaayi kya Sheema Stadium Kabwohe. Reka tugumizemu tukuheereze updates, tukuheereze abamwe omu bantu abari aha kandi abarindirize kwakiira Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Ngu tugambire wateerwa omushana waija aha Oriva TV West, tugambire ekyasinga okukukiiriza kwija aha n'enki? Nyowe ekyasingire kunshemeza n'abeshongozi. Kandi n'okureeba MP beitu boona abari aha bategyerize Purezidenti Museveni niwe arikutubaasisa tihariho ondiijo. Museveni oye! Nyowe ekyansemeza aha n'okugira ngu ntegyereize Museveni kandi ninza mutegyereza mpaka ahabw'okuba nyowe Museveni nimukunda kusingayo. Ebi ankoreire ni bingi, ebi andabizemu ni bingi. Nimukunda. Yes, webare munonga amazina niyetwa Mukundane Asafu mwine Kimuri kuruga Bwirenzo kika ky'Indoshima kandi abingi mbamanya nk'orucwamba rwa Shema. Mbwenu ndi aha aha mukoro gw'okwakira President w'eihanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni kandi oru Presidential candidate ahabwa NRM. Ebintu biri kiriya nyo ahabw'okuba abantu bahikire omu kishaayi kurunga Rungi n'embabazi. Abeshongozi bakyamwire abantu kandi buri kintu kimwe kyagyenzire omu maisho. Abakuru omu gavumenti abamwe bahikire aha Right Honourable Speaker Deputy Thomas Tayebwa, Richard Todongo Secretary General, Party Election Chairman Tanga Odoi boona bari aha, Flag Bearers beitu bari aha n'abamwe baiza kutukwasa ba MP kuruga omu nsonda zoona twareebaho owa Kiruhura abambarira boona ekintu kiri kimwe. Webare Ekitugambira ezi eshaaha Purezidenti Yoweri Museveni ariyo Purezidenti ariyo naija kutaaha omu kishaayi kya Sheema Stadium. Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni ariyo naija kutaaha omu kishaayi kya Sheema Stadium. Already omu dakiika itaano nitureeba abo Kandi omureebi wa TV West nitwongyera kukusiima ahabw'okuguma aha TV West. Nitukushaba ngu otuheereze edakiika nkye tubanze turuge omu kahuumuro kandi nituza kugaruka turikwakiira Purezidenti yaaba naataaha omu kishaayi omu dakiika nkye. Guma aha TV West. Eiziina ni Michael Atwakiire ahabwa TV West omu disiturikiti ya Sheema. Temenyonta and win. Buy and drink any 300 ml Mirinda, Pepsi, 7-Up, Mountain Dew, or Evervest. Check under the ground and stand a chance to win. From drones, Noahs, cash, border borders, flat screens, and so much more. This promotion is valid for a limited time only. Terms and conditions apply. Gaga your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Simply buy a Gaga bundle by dialing star 100 star 0 hash and stand a chance to win a fully paid trip to Morocco. Gaga your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Together, our fire is unstoppable. Fire! Fire! MTN. Terms and conditions apply. MTN Uganda is regulated by Uganda Communications Commission. Ronaldo does score! Kylian Mbappe, Yamal, Harry Kane, Cristiano Ronaldo, Victor Gyökeres, and Alan Okero! It's Mbappe coming on and scoring! From the Pearl of Africa to the heart of Spain, Star Times brings you football action you need. Season 2025-2026. Starting August 15th, La Liga, Bundesliga, Saudi Pro, Carabao Cup, and our own Star Times UPL returns only on Star Times. Subscribe to Star Times Classico Smart Bouquet at only 36,000 shillings monthly to watch live on World Football Channel and Sanyuka Prime for Uganda commentary. Star Times Football. Kubeida Isi. Gaga your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Simply buy a Gaga bundle by dialing star 100 star 0 hash and stand a chance to win a fully paid trip to Morocco. Gaga your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Together, our fire is unstoppable. MTN. Terms and conditions apply. MTN Uganda is regulated by Uganda Communications Commission. Omukulu, ki ekiganye? Gigenda gitya? Ha, oba ntandikire wa? Motorcycle engine Kijja kijje, ono oiro banteredde Castro Power One oiro digi yange bekikubye gwe Kijja kijje, ono Kijja kijje, rumba ne Castro Power One Motorcycle Oil. Akuuma digiyo nga namu bulungi, n'etambula bulungi, n'ebakali bobbo. Castro Power One, mufune okuva ku masundiro g'amafuta aga Rubis wonna mu ggwanga. Prowess Communications yakureetera Mbarara Kids Festival. Abaana bari ab'emyaka ebiri okuhika aha myaka 15, 24 by'okwezi kwa 12 ahari University Inn, Mbarara, okuruga shaaha ibiri z'akasheeshe. Aho tutandikire okuzaana obuhuna, bouncing castles, water slides, swimming, okutaahamu buri mwana n'omutwaro gumwe kandi abazaire okutaahamu n'okukwa busha. Buri kararundanwa eizooba eryo kagyendere kimwe ahari Mbarara Regional Referral Hospital okukwatiraho abaana abaine oburwaire bwa kansa. Okukora bookings n'okumanya ebirikukiraho, 0776 23 24 22 na 0700 33 69 03. Bishagikirwe TV West, Vima Events, Lato Milk na Dental Access. Emyaka mingi, omubazi gwaitu ogw'amaino ogwa ABC Dent na Fresh Up gubaire nigutuheereza kurungi munonga kubaasa kurinda amaino n'okwetantara okunuuka akanwa. Na hati, guma nookozesa ABC Dent na Fresh Up kwenda ngu akanwa kaawe kagume nikahuumura gye eizooba ryona. ABC Dent na Fresh Up nibikuheereza akaho karungi munonga. Yejumbire omubazi ogwa ABC Dent na Fresh Up reero oyeyongyere okusheka omu bantu otaine kwetiina aha kasente kakye munonga. Hikirira za supermarkets n'amaduuka agakuri haihi okwetooroora eihanga ryona. ABC Dent na Fresh Up nigwo mubazi gwonka ogw'okurinda amaino gaitu. Gaga your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Simply buy a Gaga bundle by dialing star 100 star 0 hash and stand a chance to win a fully paid trip to Morocco. Gaga your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Together, our fire is unstoppable. MTN. Terms and conditions apply. MTN Uganda is regulated by Uganda Communications Commission. Egi ni kibooko mabaati okuruga omu MMI Steel Mills, emwe omuri za kampuni ezirikukirayo obuhango n'obuhango omu kukora amabaati omuri East Africa. Aha nitukora Aluzinc coils na za coils eziteire erangi hamwe n'amabaati aga. Agakozirwe kuhangaara. Buri ibaati eriteire erangi niriija na waranti y'emyaka etaano. Kandi okushanga turi buri hamwe omu ihanga, amabaati ga kibooko tigakaakuza hare. Titurikukora amabaati kwonka, nitwombeka amaka, za bizinesi hamwe n'ebirooto ebikoreirwe hanu omu Uganda ahabw'abanya-Uganda. Gura Uganda, yombeka Uganda. Waateekateeka amabaati, teekateeka kibooko. Tema enyonta and win. Buy and drink any 300 ml Mirinda, Pepsi, 7up, Mountain Dew or Evervess. Check under the ground and stand a chance to win from drones, Noahs, cash, boda bodas, flat screens and so much more. This promotion is valid for a limited time only. Terms and conditions apply. Gaga your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Simply buy a Gaga bundle by dialing star 100 star 0 hash and stand a chance to win a fully paid trip to Morocco. Gaga your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Together, our fire is unstoppable. MTN. Terms and conditions apply. MTN Uganda is regulated by Uganda Communications Commission. Eshaaha zabikonize mwabaziona. You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubei Dodo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial star 100 star 21 hash and select daily or use the My MTN app. Nehinda. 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 Hello. Kenzo. Hello. Hello. All right, all right. Kale katuyiseewo ekirango kino, katulabye ekirango eki. Mwebare kwija kworeka ngu Purezidenti Museveni tukimwine emyaka endiijo omu maisho. Mwebare obuhagizi bwanyu. Twineho ekirango ky'eby'amagara. Twatwineho Health Camp eyatandika eriizooba na hati ekiri haaha. Neija kugumaho mpaka ebiro bitaano. Buri muntu weena aine oburwaire egyo sponsoringwe His Excellency the President of Uganda, President Yoweri Kaguta Museveni. Mwije muze aha Health Center for Oruguru. Abaine cervical cancer mwena mwijeho. Abaine prostate abashaija okuzibikira mwije babakyebere. Abaine endwara z'amaisho mwena mwije aha mpaka ebiro bitaano. Nitwija kubakoraho n'abatwetoreire omu district ezitwetoreire. Aha Health Center aha ruguru aha Ow'ekitiinisa Kateshumbwa ekintu akakitebeekanisa, ashabire kampu egi emare aha ebiro ebi kuhitsya ebiro bitaano. Nitubashaba mwena buri aine akakwate nainga ou yaatsiga omuka aine obusaasi weena mumutureetere. Mwebare. Alright, ekindi, ekindi muzeeyi ariyo naaza kwija, Eddy Kenzo naaza kututwara, naaza kubooreka oku turaayakiire President na maama, kwonka mu, mumworeke rukundo, mushemererwe, ahabw'okugira bakaturwanirira eihanga ryaitu baarizahuura. Tikwokwo abanyasheema? Mwebare munonga. Tugenda okwogera kigambo kimu Museveni, si bwe kiri? Njagala okuweebwa otyo Sheema, ogamba Museveni, Sheema, Sheema, Kakore, Arua, Laura, Kampala, Museveni, Mbale, everywhere, everywhere, Ashema. Tusooka mu no change ne tuyimba Museveni wali ne tuyimba yellow yellow kitegeeza kale kati muli ready tukole muli hasi kwata katambala kwata bulauzi yabe abenyuma muliyo kwata katambala kwata bulauzi yo kwata jako tukole muli hasi namwauwe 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 cheche cheche bila kudusa hapo mpaka Party time. Yellow Festival tugende katugenda mupate seyo sawa tugende rudera wichiwa pate pate tukuwe pate nachi tiwaliwo chairman mukaleyo chairman musajja mulungi nnyo afudde ensonga yo eri ababi birakolirege oba setongazegira nyingi amazima njako omutima nze gwolaba mu byokukola tugambe nkulowoozaako lwakuba maama ate kubisinga nnyo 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 ekinnuma ate obudde bw'ekiro sikyebaka ate luliba lumu n'abasezi balimpulira. Waliwo ebikono bibwe. Tugende wadduka oba wambuka, tugende wa sipiidi nyingi oba sipiidi ntono, tugende sipiidi nyingi sipiidi ntono, wa wadduka wage tugende wali wadduka bila kole bila kubeera sipiidi nawe tugende wamama densi. usher in Mzee. Now, now usher in Mzee. Then she comes. All right. Kenzo, Kenzo. Katwetegule, katwetegule. Katwetegule President Ngugu aliyo naza kutahamu. Abanyashema muliyo muri kwakira musayi. Muube mundebe mwa mwinamani mwinamani mwinamani. Mwebale bambi. Yes. Ogenda kwata t-shirt, ogenda kwata enkofiira, twerokaminge muzeeyi mumanyi naki eminyeto kanzekimanyi temunakowanguza muzeeyi agenda kufuna guduwerokamunya. Kakati tuvudde mu bazadde baffe bamaze okutuwaamu, tugendeko abavubuka. Waliwo wano omuvubuka asobola okuba freestyle, tulina omushongozaawo oriyo. Can you do freestyle? Gwe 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 gwe, osobola freestyle? Buli agamba ani asobola freestyle oganze mumpe kubemu. mwesiga? Ani gwe mwesiga? Mwenda kumwesiga kale nga babiri. Owulira osobola? Jangu buuka awo wenyini. Muleete okwo. Muleete okwo musajja. Twetebekanise Kenzo muzeeyi yahika aha kisasi. Muzeeyi ariyo naija. Basebo na banyabo niinyenda ku bariije tubooreke rukundo. Tworeke muzeeyi rukundo na maama ahakuba akashana nk'oku kabateera nabo kakabateera bakurwanirira eihanga ryaitu okuzaahura eihanga ryaitu rya Uganda. So ku araije basebo na banyabo abari omu tents nituza kwemerera. Njagala tulabe oba waliyo talent. Oli ready naawe? Naawe osobola freestyle? Oh. Okay. Mama na muzeeyi mbabo bija Kenzo katwakira abaziire biitu. Yes, mbabo bija, mbabo bija. Mbabo bija mube ready, mube ready. Muri ready Shema kwakira president. Muri ready. Kampurira akaruru kanyu. Ndeba nkukwe. Wuba choine, wuba choine, wuba choine, wuba choine. Mbaba bija, mbaba bija, mbaba bija. Mama na muzeeyi. Mwebare. All right. Thank you. Mwebare, mwebare, mwebare. Mwebare abanyashema. Mwebare, mwebare kwakira presidential candidate wit General Yoweri Kaguta Museveni, kandi ntwakira na mama. Mama yebare kwija, yebare kushendekeza muzeyi. DJ Muhubira President Ngugwe. Muwubire Mama Janet. Mwebale, yebale Your Excellency na Mama Janet. All right, mwebale munonga. Thank you Eddie Kenzo. Ntwakira presidential candidate Fabiola Witu, retired General Yoweri Kaguta Museveni, ashende kizibwe mama mama Janet Museveni, ntubakira omuri Sheema. Leka tuteere akaruuru bakahure Sheema oye! NRM oye! President Museveni oye! Kale abakazi katuurira akaruuru ka mama Janet. Kale katuurira akaruuru ka tata witu General Yoweri Kaguta Museveni. Kale, let's have the national anthems. Mwebale Mnonga, His Excellency the President and Mama, twabashemererwa Mnonga Mnonga, naza kushaba ngu abari omu tenti tushutame nyakiire ab'okutushabisa religious leaders mwije. Katushabe omu izina rya Patri n'erya Mwana n'erya Mutima Orikwera. Tataitwe Mukama Ruhanga, twayeteranira aha twine emitima eijwire okwesiima hamwe n'okunanuka. Nitukusiima ahabw'okutukunda munonga, okata omu nsi nungi Uganda, kandi tukatungiramu amagara marungi. Mukama Ruhanga, nitukusiimira obusingye obwohiire ensi yaitu Uganda. Bingi nibarara batagwezegyeire, Kwonka itwe Mukama ahabw'okutukunda munonga okatuheereza obwo busingye. Obwo busingye nibureetwa abeebembezi barungi. Nitukusiimira omwana waawe ou waatooraine, Purezidenti Yoweri Museveni hamwe n'abo boona abarikumubangira. Mukama nitukushaba ngu omwongyere amaani, obwengye n'emyaka mingi ayongyere okukubuura eri ihanga ryaitu Uganda, abone kurinda ebyo byona ebi ataireho hatyo tukiinegyeza entunguuka, amagara marungi hamwe n'obusingye omu bintu byona. Mukama amuhwere oku ariyo naatambura eihanga ryona, eshagama y'omwana waawe ebe niyo yaamushweka, kandi otakaikiriza omuzigu Sitaani okuba haihi nawe, kureka omubangire, omuhe obwengye nk'obu waahaire Solomooni, hatyo abone kusembusya eihanga ryaitu Uganda as we protect the gains already gained. We thank you for all the good things that you have enabled us to see and achieve. Bless us, bless this congregation, reero twena tubone kukora hamwe okurinda ebirungi byawe. Ebyo nitubishaba omuri Yesu Kristo Mukama waitu. Kandi Ruhanga omushobozi wa byona abahe omugisha, Patri na Mwana na Mutima Orikwera. Nyine aha abeebembezi b'ediini zitari zimwe na zimwe ari aha rubaju rwangye orwa bumosho nibamweta Sheikh Sulaiman Kafeero niwe District Kazi. Owa kabiri ni Venerable Canon Benon Muhwezi, ogu n'owa Kabwohe Archdeaconry ahabwa Church of Uganda. Reero owaamukurataho ni Pastor Benon Mugume Nomuzuni, ogu n'owa Pentecost. Reero nyowe ndi Rev. Father Genesion Wagira, Bwana Mukuru wa Mushanga Parish kandi Diini wa Mushanga Deanery ey'okutwara Sheema yoona. President webale okwija, Mukama Ruhanga nakakurindire akakuhereza emyaka nk'ei yahaire Abrahamu. His Excellency the President of Uganda, Muzeeyi waitu omurungi na maama omurungi, twabakiira abanyashema mworeke taata na maama rukundo, mworeke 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 His Excellency na maama. Amaziina gangye niinye Adrine Katusiime Mwebesa akooki ka Sheema. Kandi niinye nrm flag bearer woman MP Sheema district. Kandi n'ahabw'embabazi niinye district chairperson women's league Sheema district. His Excellence twakwakiira munonga, Sheema yoona eri aha, aba Sheema South mwakiire His Excellence. Sheema South muri nkahi mwakiire mwakiire. Mwebare. Aba Sheema North muri nkahi mwakiire His Excellence. Aba Sheema Municipality muri nkahi? Mwebare, mwebare munonga. Kantware omugisha ogu kandi okwakiira Secretary General okwija kandi akongyera kutwakiira. Secretary General. Thank you. Shema oye! Museveni oye! Your Excellency, the President of the Republic of Uganda, we welcome you to Sheema District from Bushenyi, where you started your day from. Your people have been waiting since morning, and we don't want to waste much time and have time to make you speak to your people. We welcome Mama, the First Lady. We thank you so much for always being with us in these beautiful rallies that we keep having. Your Excellency, I will be inviting the chairman of the district together with the chairman of the municipality to come and share a period of less than 5 minutes to give us the memorandum of the district. But before that, allow me introduce a few leaders who are here. We have the Right Honorable Deputy Speaker of Parliament. Thank you so much for coming and joining us. We have members of the Central Executive Committee. We have the Regional Vice Chairman, Honorable Asim Joanat, our Regional Vice Chairman for Western Uganda. We have amidst us Mr. Moses Mushabe, the National Chairman of the Veterans League. We have Honorable Tanga Collins, the National Chairman of the Young People. And we have Dr. Tanga Odoi, the Chairman, NRM Electoral Commission. I also recognize our comrade King Caesar Mulenga, who has always been supporting the party and being around every time. And all the leadership of the party from Sheema and around Ankole sub-region. May I invite the party chairman together with the municipality chairman to come and share the 5 minutes that I'm giving them to summarize the memorandum of the district. Museveni oye! Abanyashema mutemu mani. Museveni oye! President Museveni oye! Mama Janet oye! Abanyashema oye! Flag bearers oye! Ra! Owekitiinisa President General Yoweri Kaguta Museveni, President of the Republic of Uganda, and the National Chairman and the flag bearer of the National Resistance Movement, hamwe na Mama Janet, nitwenda kubakiira omuri Sheema. Mubateerere omu ngaro ahabw'okwija kuba niitwe. Your Excellency, omu izina ry'abanyashema hamwe na leadership ya District Executive Committee ahabwa NRM MEC hamwe na leadership yoona omuri Sheema, nitwenda kutabaarisa omuhanda kandi tukusiime ahabw'okwija omuri Sheema niitwe tukakureebaho. Your Excellency, ebintu ni bingi tubire twakoze report ahabwa ebi tukozire omuri Sheema ahabw'ekisanja eki ekiriyo nicwa. Hati nitwenda kukununtukirira ebiriyo nibyija ahabw'ekisanja ekirikwija, kandi hariho ebinkuza kwemphasizingamu. Kwonka nkusiime ahabw'ebintu nka bibiri ebiri exceptional. Ekyokubanza, obwegyese omuri Sheema, ebibiina ni bingi, classrooms ezombekirwe omu sub-counties 15 na wards z'omuri Sheema. Ekyo tukiteerera omu ngaro, kandi hoona nabwe twine First Lady kandi Minister wa Education here and Sports. Tumuteerere omu ngaro Mama Janet ahabw'ebikozirwe omu bwegyese. Ekindi, Your Excellency, niinyenda kusiima ahabwa inputs eza agriculture na n'engiri erikukwata aha bugaiga ahabw'abantu ba buriijo. Kyabuzima ni bingi ebikukorwa gavumenti, kwonka kukika ky'obugaiga message yawe ni mpango munonga, kandi nitwija kukuhiga kandi tukushabe ngu ogumizemu omu kutuhwera kandi n'omukutuheereza ebintu bingi ebikubaasa kutuyamba. Mbwenu hati ebitugyendereire n'ebi, Your Excellency, nk'oku naanagambire, ripooti erimu eby'amashanyarazi, eby'amaizi, eby'obwegyese, ebya agriculture, ebyo tinkwija kambe mbirekiire aho. Sheema, nitukushaba ki Your Excellency, twine oruguuto rwaitu kuruga Nyakambu kuza Kabwohe okaza Kitagata, nitukushaba Your Excellency baru upgradinge baruteere koransi. Nitukushaba support ahabwa Ankole Western University kandi ei wabaireho patron, egi university neronda charter kandi nitwenda ngu ogiteekemu omukono gw'amaani nk'oku wabaire otandikire. Nitukushaba Your Excellency amarwariro oku upgradinga Kitagata Hospital okagikora National Hospital, Kabwohe Health Centre 4 ekaba District Hospital kandi Kigarama ekaruga aha Health Centre 3 ekaba Health Centre 4. Ekindi Your Excellency amaizi ga Masyoro project ekaba yatandikire kwonka nitukushaba ngu ogumizemu nayo tugiheze abantu boona batunge amaizi marungi omu Sheema yoona. Ekindi nitukusiima ahabwa seed schools ezombekirwe kwonka twine twine sub county emwe ei barikweta Kyangenyi nitwenda ngu seed school yayo egumizemu kandi abantu ba Kyangenyi nabo batunge education egyo. Ekindi Your Excellency, older persons baine sacco yaabo bakatandikaho sacco yaabo nibakushaba support hamwe na teachers. Abashomesa abari aha abasheema behiireyo kusapotinga Your Excellency ahabw'okuba bo nibagira ngu engiri yaawe niyo ekubayamba munonga n'ahabw'ekyo bo tibari bari omu bandi bo bari omu kusapotinga NRM kandi kureeba ngu baakwigatsa oburuuru bwingi n'ahabw'ekyo nabo baine saako yaabo nibenda ngu oije obateeremu omukono. Eky'aha muheru Your Excellency niinyenda kukwanjurira Abantu bakye abari aha abanyasheema, senior citizens, abamwe nobamanya families, abandi ni banywani baawe bokwija nkaha bagira ngu tubakwanjurire. Mbwenu nza kukwanjura eiziina kwonka ohubire president ku oraabe ori Muzeeyi Kariira Petero ari aha, hubiraho president family, Katabarwa family, Aba n'abantu baawe, Late Bitariho family, muri aha, Makaru family, Ntundubiire family, Honarebo Chris Rwakasiisi ari aha, Senior Presidential Advisor ari aha, then Late Fenekansi Rucwere family bari aha. Nyenda kusiima abu tukozire nabo Your Excellency abantu abo nibaija kushaba ngu nyensya maybe noija kugiraho orukiiko obabugane bagire ebi baakugaaniirira nikwo bantuma. Ekyamuheru last last kansiime groups ezi tukozire nazo PLU team omu ku organizinga ogu mukoro, Ekibaro team led by Johnson Byarabaha, Youth team led by Isaac Deki, District Executive Committee, Sub-County Chairpersons, aba District led by Kao and LC5 Chairperson, Security team, RDC, DISO, DPC, Owundi ou naanayebwaho n'omukyara ou barikweta Peace Rugambwa. Naatuyamba munonga omuri Sheema omwongyere emyoga kandi ayongyere abanyasheema. N'ebyo Your Excellency webare kwija kandi nitukutangirira abanyasheema nitwenda kwigaza President oburuuru twe President Museveni oye! President Museveni oye! Mwebare munonga. Your Excellency and Mama, amaziina Dickson Kateshumbwa, Member wa Parliament wa Sheema Municipality kandi Chairman wa NRM Party in the Municipality. Nitwenda kukwakiira kandi nyenda kwongyeraho ebigambo bishatu byonka. Eky'okubanza nitwenda kusiima aha myaka etaano egi twine gains especially niinyenda ku highlightingaho ibiri. Ey'okubanza kukusiima aha nshonga ya wealth funds ezi tufunire omu municipality na district emyoga PDM PDM omu municipality tufunire more than 8 billion kandi abantu bariyo nibakora kandi nituza kuba twine ebitenso oku twakubaasa kugyongyera amaani. Ekyakabiri, eirwariro ryaitu rya Kabwohe. Your Excellency, webare kutusapotinga. Tukatandika rehabilitation kwenda ngu turi upgrading. Na highlightinga ho ezi ibiri kwonka ebindi biri omu report. Enshonga eya kabiri Your Excellency, nitwenda kukwashuwaringa ngu oburuuru bwawe omuri Sheema buriyo nibweyongyera kandi oine support y'amaani munonga munonga. Nituza kumobilizinga tureebe ngu twafuna oburuuru bwingi. NRM oye! President Museveni oye! Ekya kashatu muzeeyi ndikuhendera, nitukusaba nyenda kwongyera eiraka aha ruguuto rwa Masheruka. Abantu bakataho ebyapa byabo emyaka eshatu enyima babahayunura barikugira ngu oruguuto niruza kukorwa. Bizinesi zaabo zayemerera. Nitukushaba muzeeyi ngu enshonga egyo ogikoreho. Ekya kabiri, eirwariro ryawe ririyo nirigyenda omu maisho, abasirikare ba UPDF bariyo nibombeka. Nitukushaba ngu tugumizemu turimariire kandi ribe upgraded to district hospital status. Eky'aha muheru, nitukushaba nka municipality otuheereze road equipment ahabw'okuba municipality egi n'emwe omu mpango munonga omu Uganda yoona. Ebindi biri omu memorandum ei twakuheereza eya district na n'eya municipality. Webare munonga muzeeyi, nituza kukuheereza oburuuru kandi abanyashema mwena abakuhagira President Museveni mute emikono ahaiguru. President Museveni oye! Maama Janet oye! NRM oye! Ra! Cha! Mwebare munonga. Thank you. May I invite the regional vice chairman to come and invite the president to speak to us. But as he comes, Mr. President, we were reminding ourselves that to you, you are not campaigning to us. You know us, we also know you. We have been with you. Your policies have changed lives. There are evidence in front of you here. 3/4 of this population are children who were born during your stewardship. And that is the gain we would like to protect. And we have seen this over the years, and now we are saying we need to protect these gains. As I invite the regional vice chairman to come, to the people of Sheema, we are saying thank you so much for the love you have shown. Thank you for the support for President Yoweri Kaguta Museveni, and thank you, and thank you. Webale munonga. Mukama nabakunda. Mr. Chairman for Western Region, come and make your brief remarks and invite our teacher, our mentor, our father to come and keep educating us. To me, this is a classroom. Ours is to prepare the classroom for the teacher to continue teaching us. Mr. President is not going to campaign, but is going to teach all of us who are here. Thank you so much. Mr. Chairman. Sema oye. Sema oye. Wow. The party chairman, Mama, SEC members, our deputy speaker, the ministers, members of parliament, flag bearers, and our religious leaders. You are welcome on this rally. As our party chairman is coming, I want to talk about production. We are looking at agriculture in this area. 86% we look at we can add more factories in the area. Allow me invite His Excellency to come and address the people. Kale reka twemere twakire. Twakiire President na Mama Janet bakwija gamba niitwe, tukumuteera engaro z'amaani, tukumusiima okurwanira eihanga ryaitu rya Uganda n'obusingye. President yashaba mushutame, yashaba mushutame, kwonka itwe abakuni omu kirasha ka tumuteere engaro z'amaani. President Museveni oye! Engaro zanyu basebo na banyabo, engaro za President Museveni ziri nkayi? Engaro za Mama Janet ziri nkayi? President Museveni oye! Shema oye! Abakazi akaruuru! Abanyashema muri buhoro buhoro gye. Deputy Speaker wa Parliament, Vice Chairperson NRM Western Region, Secretary General, abebembezi abandi boona, nimwe abanyashema bari aha. Maama kabanza baramutseho, rero ngambe nanye ngambe ebyangye. Abantu bashema muri buhoro, muri buhoro gye, nimwebare, nimwebare kwija omu namba erikwingana eti. Nimwebare, mbwenu nyowe nyija omu rally ezi kusiima Ruhanga ahabw'okuba atuhaire amagezi nk'abantu b'eihanga eri ngu tukakwatanisa okwombeka eihanga ryaitu. Ahabw'okuba okwombeka eihanga nikwetenga okweyimukira, torikutuma noyimukira ngu naiwe ohikyeho ohurire ebi muzeeyi arikutugambira ebi gavumenti erikwija erikuza kukora. Mbwenu mwebare, mwebare buri omwe kweyimukira mukaikiriza omushana gukabateera. Egyo ni purayisi ei Ruhanga arikwenda ngu tupeyingye ahabw'okwombeka eihanga ryaitu. Ekyo titukukikorerwa ndiijo kandi na Ruhanga atakukitukorera ekyo, naayenda ngu twehikire reero omushana ku guraabeho gututeere kwonka twemerere hamwe tukwatanise kwombeka eihanga eririkwija kuheereza Ruhanga ekitiinisa. Mbwenu mwebare, mwebare, eihanga eri niriija kumuheereza ekitiinisa. Mbwenu muzeeyi mukamuha akaruuru aku mwamuraganisa. Mwena mwena buri omwe akwate mugyenzi we omu ngaro, kandi muhikye ahari buri nju yoona, kandi muhikye ahari mukaikuru n'omugurusi, baije bateere akaruuru ka Sheema. Sheema mugiheereze percentage ei turikwenda, ahabw'okuba nimwija kugira ngu itwe twasingire, ngu kyahweire. Kwonka ku mukuza omu maju mwashutama, oburuuru bwaitu bwatufeera, reero n'obu turikusinga nitusinga aha percentage y'ahansi. Kwonka titukwenda percentage y'ahansi. Aha murundi ogu, Mukama atuheereze obujunaanizibwa twimukye tuteere akaruuru haza NRM egambire ensi ku niyo ei Ruhanga atuhaire kwebembera Uganda ngu tugyombekye egumizemu emuheereze ekitiinisa. Mukama abampeere omugisha ba Sheema. Sheema oye! Uganda oye! Museveni oye! Mukama abampeere omugisha. Hati naija aha n'abeebembezi abandi kubanjurira amatafaari NRM ageteire aha nju ya Uganda omu myaka 40. Ninkozesa ekigambo amatafaari ahabw'okuba imwe abaana abato timurikumanya ekigambo kyaitu ekya kare, emiganda. Tukaba twombekyesa emiganda kwonka nimubaasa kutakimanya nti nikukozesa amatafaari. Itafaari ry'okubanza NRM eryeteire ahari Uganda N'eitafaari ry'obusingye. Uganda ensi ezitwehinguririze nimuhurira ebiriyo, entaro, okutabuka, abantu okuhunga omu nsi yaabo, okushuhuuka, kwonka hati itwe aha hariho obu naaruga aha omu PDM nkaraba omu byaro oshanga abantu bavumbire shaaha ishatu z'ekiro bari omu marwa gaabo nibanywa omu mabaraza. Naagira nti obu n'obusingye, orikwenda kusinda naasinda. Oshanga abantu nibagyenda nyekiro, hati obwo n'obusingye. Hati obusingye obu haine ahu bwarugire, bukaruga omu kuyonja eby'obutegyeki. Ahabw'okuba hariho eby'obutegyeki by'okubaganisa omu madiini, omu nganda, ekyo kyareeta okucwanyagura abantu. Nikyo waashangire nambwenu omu karuuru ka 62 tihaine ekibiina ekyabaasize kutunga ebicweka ataano ahari igana. Boona bakaba batakubihitsya. Kabaka yeka ekaba etakubihitsya, UPC ekaba etakubihitsya, DP ekaba etakubihitsya. Nikyo kyareeteire Kabaka yeka okukora omukago na UPC ogwamazire akanya kakye. Beitu hati NRM ku twizire nitubagambira okwegaita. Okugaya eby'okubaganisa abantu omu madiini n'omu nganda n'okugaya abakazi. Mwatuhurira mwahagira nrm nikyo oshangire nrm nesinga enshoro y'okubanza tutagiire kugarukamu kuteera akaruuru aka kabiri ahabw'okuba buri mwanya gwona tuhitsya obuhagizi oburikurenga ataano ahari igana. Mbwenu ekyo kyareeta abantu okwegaita omu by'obutegyeki. Bwanyima ekyo nakyo kyabangira okukora ebitongore ebya gavumenti. Amahe amahe gayebaganisa omu by'enganda ensi neetabuka. Kwonka ahabw'okuba itwe titureeba diini y'omuntu, titureeba ruganda rwe, tureeba oburungi bwe nk'omuserukare. Nikyo kushangira amahe gaitu gaine amaani nigabaasa kukuuma Uganda. Poriisi ya Uganda yoona eine amaani. Intelligence, prisons, judiciary, civil service, Byona biine amaani ahabw'okuba n'eby'eihanga ryona. Harimu corruption that's another problem kwonka tiharimu eby'enganda n'amadiini. So eryo n'eitafaari namba emwe nrm ereteire aha nju ya Uganda. Itafaari rya kabiri n'entunguuka. Entunguuka egyo ei barikweta omu rujungu development erimu ebicweka bibiri. Hariho ei barikweta economic infrastructure, emisingi y'eby'entaasya kandi habaho ei barikweta social infrastructure, emisingi y'eby'entuura y'abantu. Hati ku turikuza ahari economic infrastructure, Naareeba Sheema, ndeeba hariho ebikozirwe n'ebindi ebirikwija kukorwa. Eky'okubanza, oruguuto rwaitu orurikuruga Mbarara kuza Ishaka. Oruguuto oru ku twizire twarukora, hati rukuzire nitwenda kurugarukamu kurukora. Nambwenu abukurukora baaba batungire nibaija kutandika. Obu narugaho omu PDM rukaba ruri kubi munonga, rukaba rukuzire kandi rwine ebiina. Mbwenu hati nashanga batereteiremu ebiraka kwonka nibaija kurukorera kimwe ruhindukye rusya. Tutwireho okukora ahabw'okuba hainemu aku twine kutereezamu. Mugambire abakiiki banyu ba Paramenti bahagire enkora yaitu y'ekiheekyera. Itwe abaheekyera tukwata kamwe kamwe nigwo ki? Kamwe kamwe nigwo ki? Titukwata bingi. Kwonka abantu abu twashangire aha nibakwata bingi. Nakwata eki, akwata eki, akwata eki. Haza ekyo nikikozesa kubi. Nambwenu ku noogira ngu nibahurira okuhabura kwaitu, amaani tukagateire aha defense, eihanga okugira obusingye, ekyo nangwa nibakikora, tugata aha nguuto, tuba nizo twabanza tutakagiire aha bindi, enguuto eza koraasi n'ez'eitaka zoona zishemereire kuba ziri gye eshaaha yoona. Tutaho amashanyarazi, tutaho eby'amagara, tutaho okushoma n'amakorero. Tuba nibyo twabanza reero ebindi tubyongyeraho bwanyima. Beitu hati nooshanga nambwenu nk'abashomesa baitu nashemererwa okuhurira ngu nimumpagira mwebare abashomesa kumpagira. Kwonka abaana baitu abo babaire bediimire enyima. Hati mutwongyere omushaara hati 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 eshaaha egi. Eh, esente kasita ziine ka nitugyezaho kuronda esente z'oruguuto rwa Bwizibwera, Nyakambu, Nsiika. Nyakashaka, Nyakabiriizi, tukagira eitaagi tukaritwara Kigarama, Masheruka, Kabwohe, Bugongi, Kitagata. Tumuba murekire tukabanza tukakora enguuto ezo, aa omushaara hati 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 hati. Eh! Hati tukongyera abashomesa ba sayansi esente. Ahabw'okuba aba sayansi abo nitubeetenga munonga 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 hati. Ahabw'okuba ebi byona ebi turikukora n'ebya sayansi. Enguuto ezi barikugamba aba sayansi, engineers. Amashanyarazi nigenda engineers, amaizi engineers, okuhinga n'okuriisa nikwenda abakugu b'obuhingi na veterinary. Hati mbwenu oshanga byona ebihango eby'okukyenuura nibyenda aba sayansi. Hati ahabw'okubashashura kubi, abaana baitu bagyenda baza kukora Kenya, kukora Rwanda, itwe baitu aha bikyena. Mbwenu itwe abaheekyera, ahabw'okuba itwe abaheekyera tukamanyiira enaku, tituramanyiire ebingi, nitumanya kukora kukozesa ebikye. Nikwo kubagira ati, Mbwenu bantu mwe, abashomesa ba sayansi bo ni bakye, ti baingi, kandi abu barikushomesa nitubeetenga munonga. Mbwenu reka tube nibo twabanza. Eh! Orutaro rwimukire aho. So mbwenu empaka ezo nizo zirikutukyerereza omu mirimo. N'ahabw'ekyo ezi nguuto hati niziija kukorwa zitwireho, kwonka ekizikyerereize n'ekyo, empaka. Ekiraabanze n'enki? Ogu naagamba eki, ogu naagamba eki. Abanyankore bagira efumu ngu endimi nyingi itukuriza obushera. Kwonka ekirungi Ruhanga akunda nrm. Aine obu akugikunda. Ninkimanya nta? Hariho bingi ebi nkumanyiraho. Kwonka ekimwe ahari byo, Ruhanga akashereka abajungu amashuta ga Uganda. Abajungu bakaba bari aha emyaka 68, bamara emyaka ena nibaronda amashuta ga Uganda okwo omuri Lake Albert. Gakaba gariho nigabira nigabira gahika ahaiguru y'obutaka. Bagaronda kwonka gabura. NRM kwija yagavumbura reero nambwenu gago gari aho. Eki murikureeba aho aha rutimbi ni rimwe aha maziba aga peteroli erikuza kutandika kushoma. kushohora omwaka ogu gwaza kutandika. Peteroli ku erashore nikiija kutorebera kukora ebirikutuuraho. Enguuto kushanga egi eya Nyakashaga nitugigamba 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 reero tutuuraho kandi tutamu na indisipuriini omu kugabura. Kwonka hati twaba twine esente nyingi, kwonka nazo tinkwenda ngu muzishiishe, muzikozese ebitarikwetengyesa. So ekyo n'eky'enguuto. Amashanyarazi garimu, naaba nindeeba omu fayiro gahikire aha magomborora. Amaizi, amasimu, mwena mwine amasimu hati. Tihaine otaine esimu. Ori omu bitakuri ahingire aine esimu. Orikuza kwiba nyekiro aine esimu. Omucecezi orikuza kucecera aine esimu. Mbwenu esimu zikanyire. Hati amaizi nago nagareeba omu byaro bingi biine amaizi aga naikondo n'aga gravity flow scheme. Kwonka twine kuta amaani aha kintu ky'okushukyerera. Okushukyerera, niinyenda kubooreka omurimo ogurikukorwa Nyaruzinga omu faamu ya gavumenti okushukyerera amakuru gaakyo. Show us that farm. This is where our model plantation is. Plantation which you've had, we've already gone beyond 50 tons of yield per hectare per year. Matooke is very important part is water, but especially in the dry season. So here we are using irrigation, drip irrigation, as you can already see, using water, especially in the dry season. Drip irrigation, the advantage with it is that it sends water where it is required. PPD does not depend on national water. We make our own water, which we pump every day. 90% of the water is used for irrigation, and the other 10% is processed for use in pilot plant and estate residential areas. This farm, as per NEMA, NEMA allows us to use a third of the water flow. But in the dry season, we even just use 12% of water flow. So there is still... Ninza kumucwa bugufu kwonka omu faamu egyo ya gavumenti ei twahaire omunasayansi waitu Dokita Muranga Nyaruzinga ahabw'okushukyerera n'okukozesa orwezo nitweza nitutema ebitookye taani 53 buri hekiteya buri mwaka. Imwe Abanyankore nimutema taani 5 buri hekiteya buri mwaka. Mbwenu nyowe omu faamu yangye egyo na Dokita Muranga nitubakiza okweza ebitookye emirundi 10. Imwe nimwihamu taani 5, itwe twihamu 53. Omwanya nigwo gumwe. Nahabwekyo omu gavumenti egi ey'omukagira ngu tukuza kuzamu encuro yaza kwija, nitwija kuta amaani aha kintu ky'okushukyerera. Kandi Ruhanga akatukunda yatuhereza amaizi omu mpanga, yatuha enshozi, okusindika amaizi gakaza aha rushozi, reero gakashuma omu ruhanga nigetwara. Nahabwekyo mukimanye, murekye kushiisha ebisharara, murekye tubikozese. Ahabw'okuba hati eki murikukora, nimushiisha ebisharara, museere emigongo, hurira enshobi ibiri. Washiisha amaizi kandi waseera emigongo. Ekitwiha omu migongo n'omu nsi ey'obutaka, aha butaka, ni kikye munonga okukira eki twakwihiremu kunonya ngu nitushukyerera. Ninja kubuuza n'omwani, wagushukyerera nigwera guta? Kuguringanisa na guriya obutari bw'okushukyerera. Nahabwekyo ebyo byona biri omu rubaju rw'entunguuka ey'emisingi y'eby'entaasya y'ensi, economic infrastructure. Orundi orubaju hariho emisingi y'eby'entuura y'abantu. Amashomero nagareeba aha ni maingi ka ngareebe aha. Hariho amashomero 303 ga gavumenti aga purayimare kandi mwine 96 aga purayiveti. Hariho aga sekendure amashomero 17 kandi mwine 53 aga purayiveti. So amashomero mwine maingi ahabw'okuba nitumanya history y'amashomero aha omuri Uganda. Tihaine bwire bw'okuzamu ngabe nimba Maingi ahabw'okuba nitumanya history y'amashomero aha omuri Uganda. Tihaine bwire bw'okuzamu ngabe nimba nimba nimbaheereza oruboozi. Hati aha marwariro nabwo embeera ti mbi. Amarwariro mwine mwine eirwariro rimwe ningira ngu eri n'erya Kitagata hospital, mwine health center fours ibiri na health center threes 12. Egombolola emwe yonka niyo etainemu eirwariro. Hati omu nteekateeka eri omu fayiro nitubaasa kwombeka health center three Masheruka sub-county Ruteri nikwo barikugira. Kandi eky'okugira eirwariro eri mwatunguura rikaba district hospital reero Kitagata ekaba referral ebintu nabyo niinyija kubitwara nimbyanjura omu ba ministry. So omu by'entunguuka embaju zombi tuteere orutambi omu rusheema, orubaju orwa emisingi y'eby'entaasya, emisingi y'eby'entuura y'abantu. Kwonka aho nrm enguuto ziriya nituzimanya nazibagambira eya Bwizibwera, Nyakambu, Nsiika, Nyakashaka, Nyakabirizi okwetoroora eti hamwe n'okugira eti ekaija Kabwohe ekaza Bugongi ekaza Kitagata. Nitwija kubikora omu ncuro egi ekisanja eki terikubaasa kuturema ahabw'okuba twaza kugira n'esente. Twaza kugira n'esente ez'amashuta ebintu byaza kworoba. Hati eryo n'etafaari rya kabiri. NRM eryateera aha nju ya Uganda. Obusingye etafaari namba emwe, eya kabiri entunguuka. Kwonka omu myaka ya nkaaga tukaba tugira empaka n'abeebembezi abamwe hamwe n'abakugu omu ma universities. Bakaba bakozesa ekigambo development, development kwonka babura kushoboorora gye. Nk'okuhindura development omu Runyankore ni entunguuka. Hati egyo enguuto bakagiteera koraasi 63 kuruga Mbarara kuza Kasese bagiteera koraasi. Hati tugume nitugigarukamu tugigarukamu. Obu naija kushomesa aha Bweranyangi 65 ekaba yateirwe koraasi. Hati abooro ku bateire korasi abooro bahwamu. Ku naagiire kwetegyereza nshanga abooro barimu. Korasi eri aha, abooro bari aha. Hati korasi ku etabinga booro yatuyamba ki? Nk'okugira siti nga omu myaka eya nkaaga mwine okutandisa entunguuka n'obugaiga. Entunguuka n'eya twena. Enguuto, amashanyarazi ebyo n'ebya twena. Kwonka obugaiga n'obworo n'obwangye nk'omuntu, n'obwawe nk'omuntu, n'obwawe nk'eka, n'obwawe nka kampuni. Hati abantu twatandika kubashomesa. Nyowe omurimo nkakira kugukora munonga Nyabushozi ahabw'okuba tukaba twafurikire twarugire Ntungamo twagiire Kashari Nyabushozi. Twaza omu bantu omu Banyankore bakaba bari babisi nibakorera enda yonka batakumanya kukorera esente. Nangwa ku noosheema abantu bakaba basimasimukiremu abamwe bakaba nibahinga omwana abakye na kiizooba n'abakyamunga bakaba batandika kuhinga amajaani. Kwonka Nyabushozi bakaba bagujigirire kimwe. Hati twabashomesa engiri y'okukorera enda n'okukorera enshaho haza nookozesa ekibaro baasiimuka. Nambwenu ka mborekye omwe aharibo ou naakwatsire obujurizi bwe. Amazina y'enju Job Nakairo owa Ngoma, omu gombolola y'okutuura nogweta Kasese niho ndikutaaha, omurimo gwangye ndi omuriisa. Nk'ebi noija kureeba ndikutandikira. Tata akandaga ekibaafu bya taata obwa Kidandi. Muriisa yakanya nagura amataka nyicare nago gankorera ebi ndikwenda ganshomeseza abaana, abaana buherize. Kiriho nkabanza omu nyankore naija nahinga kumwe ntungu nazitunga hati On our farm, we collect over 900 liters of milk per day, and a liter costs 800 shillings, which is approximately 21 million per month. Hati mbwenu omushaija ogwo, ogwo omushaija Matongo tashomire, n'omunyakyaro. Kwonka ku baahuriire okushomesa kwaitu, baasiimuka, baaruga omu kukorera enda yonka, baatandika kukorera enda n'enshaho n'ekibaro, kutamu ekibaro. Nikyo twabahaburiire ngu barugye aha ranking, okugira ente nyingi za rank ez'enyama bariisize amate bakikora. Hati mbwenu mwahurira ku hati ku ari omugaiga buri izooba natunda lita 900. Ebeeyi y'amate omu kyanga eki eri ahansi ahabw'okuba amate ni maingi. Lita ni shilingi 800 kwonka ahabw'okuba amate ni maingi natunga miriyoni 21 okwezi omu mwaka 2050. Hati ku twaizire omu gavumenti twagaba twa namanyire ngu nitubaasa kusiimura abanyakyaro boona nibaruga omu bworo. Nikwo kureeta engiri tukagita omu gavumenti. Nketorora Uganda yoona omu mwaka 1995 nimbashomesa. Bwanyima omu karuuru ka 96 twakita omu manifesto. Twagira tuti mbwenu nabara ekibaro nyowe nkakibara nagira nti abantu ab'amataka makye, omuntu owahiika ina ogaruka ahansi, Ekirikwija kumwiha omu bworo n'ebintu ebi, Eky'okubanza, hiika emwe y'omwana. Ekyakabiri, hiika y'ebijuma. Ekyakashatu, hiika y'ebinyaatsi by'okuriisa ente omu biju. Hiika ya kana, atemu ebyokurya eby'eka. Ekanyima, ateyo enkoko z'amahuri n'empunu. Abatari basiraamu. Bwanyima haihi n'ebisharira ateho ebidiba by'ebyenyanja. Nk'oku twabahabwire omu manifesto ya 96, hariho abaahuriire okuhabura okwo. Nambwenu hariho omushaija nibamweta Basangwa ari Kamuri, Kamuri ebi yaakozire, omwana omutsigazi. Nze Wasangwa Johnson, Managing Director wa Jeka Coffee Farm. Jeka Coffee Farm eyagaanibwa Bukwenge mu Kamuli Municipality, Kamuli District. Mu 2007 twatandika obulunzi nga tutandikira mu Kamuli Town Council by then mu plot yali 50 feet by 100 feet, ezo fuuti ataanu ku kikumi edh'eitaka. Tutandika tutya? Twali nga tulina ebyobufuzi wano mu Kamuli nga waliwo ensonga nga Chairman w'LC5 omugenzi Kawoga Bamwidukira, Katonda amuwe ekiwumulo eky'emirembe, nga bamutwiremu abantu bangi abaatamu application nga bali kwenda okufuuka ba Chairman ba Five. Aye Pulezidenti yaidha yaatulungamya yaakoba ati, Bana abantu mwenamwena timusobola kuba ba Chairman ba Five, aye abantu muje mukole emirimo egindi ng'okulunda, yayogera kulunda, yayogera kulunda embiidhi, okulunda enkoko, byonabyona yaabyogeraku. Nze naapiikingamu eky'okulunda enkoko naatandika efaamu mu 2007 n'enkoko bitaanu. Sawa dhino wendhogera ku faamu kuno, Kiize mabega ntambwire. Pulezidenti yaidha yankyalira mu 2010 nga ndi n'enkoko 50,000 yaasanuka inho. Saawa dhino tutambwire tulina enkoko 110,000, tufulumya amagi etule 2,000 buli lunaku. Etule 2,000 dhivaamu milioni abiri buli lunaku. Omwezi dhiba milioni lukaaga. Omwaka tuba tuli mu billions mukaaga n'ekitundu kyetuba tukola ki? Twingiza. So. Mwamuhurira Basangwa ngu bakaba nibarwana akarimo ka LC5 omu mwaka enkumi ibiri na mushanju ngu naazayo enyumba etakibiika n'okubiika ngu naazayo naabagira nti imwe batsigazemu abo nk'oku nkubagambira hati okushiisha obwire mukurwana aha karimo kamwe ka LC5 timukore ebindi eby'okukora kare bingi naabagambira egi engeri nkubagambira hati ngu we yihamu amahuri aha bintu biriya mushanju yihamu kimwe amahuri Hati mbwenu aine enkoko akasiriira kamwe n'emitwaro ikumi, 110,000 hens. Buri izooba naatunda trays z'amahuri 2000. Buri izooba naataasa emirioni 20. Okwezi milioni 6. Obwo nakorera akatandikira omu rufuuti ataano ahari igana. Akatenda eitaka. Omworo mubi munonga. Akatenda square mile. Kwonka hati hurira ku ari omugaiga. Hati naaza Karamoja, Kamuri owa Karamoja nawe. Dick Ogira. I am a model farmer in the district. My village here is called Arangetai West. Arangetai Parish, Abuk Town Council, Abim District. In Karamoja. The mango trees you are seeing here were given to me by the president through Operation Wealth Creation. I received 200 mango seedlings and I planted all, and they are all doing well. Apart from this venture, I got money from PDM last year. I got 880,000. And I used 800,000 for buying 10 goats. And the goats are there. They have multiplied. They are now now 16. Part of the money of PDM I used for buying cassava stems. Through that money, I've managed to plant 2 acres of cassava. They are now doing well. The first acre I intend to harvest next year in January. Then for the mangoes, you see, I started harvesting last year in 2023. The first harvest, I got 6 million. That was in June. Then second harvest in September, November, not September, November, I got another 6 million. So last year, from these mangoes, I got 12 million shillings. I've been selling to the people around. Actually, Soroti Fruit Factory has booked this mango. They want me to take these mangoes tomorrow, 25, to the factory. Actually, I've been selling locally. I've been selling one at 500 shillings. 2 1,000. And people are buying. These mangoes are very good. The mangoes, trees you are seeing here, are giving me money, a lot of money. And I want to thank His Excellency, the President of the Republic of Uganda, Kaguta Museveni, for coming up with the idea of Operation Wealth Creation in the country. This is money. I am not going to suffer. My children will not suffer because of this wealth. I call it wealth now. I always harvest. I don't harvest mango. I harvest money, not mangoes. So I want to thank our president so much. And next year, if all goes well, I expect to get 18 million first harvest. And then second harvest, I also expect to get 18 million next year, 2025. So altogether, I expect to get 36 million shillings. And this money I use for pay. Hati ogwo omuntu ari Karamoja mahiro 500 kuruga Karamoja yari tari nguto ya korasi konka hariyo obugaiga bwashikireyo entunguka tekabeere nungi munonga nkeyaha konka obugaiga bwashikire. Tinkunda kugambira abantu kukora ebintakukora nyowe, murebe nanye otusoro twanje. Show my model garden. That's what she is. My name is Dr. Maurice Ochen. I am a commissioner by appointment, deployed at State House, and I've been assigned by the president to execute the 4-acre model. And I've put them so far in 10 regional zones in the country. Now, the 4-acre model is an idea conceived by the president to guide our farmers on how to utilize their small acreages of land so that they can earn more money through intensive farming. And here we are talking about enterprises that have good yields and high income for the household. So we have the fish farming, which is one of the enterprises that can be done near the water without interfering with wetland and tampering with water flow. Then we have the zero grazing unit. On the other side, we have the coffee, we have the banana, and also a household needs food crops as 1 acre plus fruits. So this idea of the 4-acre model is to support income for the household. And as we go into the small mathematics, we know that it's capable of pulling somebody out of poverty. Now, specifically on the fish pond, here is about 20 by 50. meter pond, 1,000 meters squared. After finishing the excavation, we stock 10,000 fish. We feed it for about 8 to 9 months. In the north, which is a warmer, the fish grow faster. And in the west, which is a little cold, you add 1 more month to reach the same quant grams. So by that time, the fish will be about 8 grams, 800 grams to 1.5 kilograms. In the market, the fish which is 1 kilograms or 800 grams here costs about 10,000 shillings. So having stock here 10,000 fish, by 10,000, somebody will get 100 million in 1 year. And then when you subtract that cost of managing, which is roughly 30 million, somebody can be able to save 70 million on this fish pond. And this size, we can put 2 of them in 1 acre. So meaning in this particular acre, somebody should be able to get around 140 million shillings. Ati omusiri gwangye nyowe abantu bangye bakozireho ahari biriya mushanju bakozireho 5 bahingira omwani, batamu ebitookye, batamu ente z'omu kiju, batamu ebijuma, batamu ebyenyanja. Tibakateeremu nkoko n'empunu. Empunu tinkwija kuzitamu, tinkuzeetenga empunu, kwonka enkoko nibaza kuzitamu. Kwonka omu bidiba by'ebyenyanja byonka omuhiika emwe abantu bangye nibaihamu, baheza kwihaho esente z'okukozesa, baihamu miliyoni 140 ez'enshaki omu bidiba by'ebyenyanja byonka omuhiika emwe, otateeremu ez'omwani, otateeremu ziriya. Hati mbwenu ogu n'omubazi ogu twafutiire iwe owahikiina n'ogarura ahansi. Abamataka mahango nibabaasa kunywa omubazi ogu ninga nibongereho ogundi. Bo abakuba baine amataka mahango nibabaasa kuhinga chai, nibabaasa kuhinga pamba, nibabaasa kuhinga ebicoori, nibabaasa kuriisa ente z'enyankore. Abakuba baine ahantu hahango bo nibabaasa kukora etaabe, nibabaasa kukora bingi. Hati ninda kusiima abantu baitu bankore na Kigezi, bo abamwe abataragiire omuri ebi ebikora bafunzire bakahinga chai nyingi kandi twabaha bagibyara. Ati chai yagira muri zubu, konka ekirungi nkyamize ngu ebeeyi neija kuhimbuka twakora ebirikwetengyesa. Ekyokubanza okutamu orwezo, nenda orwezo. Nawe ekyo ninja kutaho enshaho y'okuheereza ab'amajani orwezo, enshaho nk'oku twine PDM, nk'oku twine PDM hati ey'abanaku, nituija kugira enshaho y'okugura fertilizer ahari abo abarikuhinga omwani, omwani ahango, abarikuhinga chai, abarikuhinga koko, tuija kubagirira enshaho, enshaho ya buri ya buri kikorwa. It's better to have crop by crop, omwanya gw'okuza kubajwanzya, may be mixed up. Kandi ekindi ensharuura, nayo ensharuura einemu ebizibu, nayo nibaza kugiteereza. Nawe ekyo kyahi hariho abachina baine oku bateera emishoro ahari chai, twatukunga n'abuza bajya abachina ni banywani baitu munonga, twine okubakwasa kushoshora Uganda. Ekyo nakyo nikija kuterera. Hati mbwenu ebi byona n'embazi y'obugaiga, obugaiga bw'omuntu ow'eitaka rifunzire, ow'eitaka erihango. Kwonka hariho n'ebindi eby'okukora, nja kubihika obwanyima. Eby'emikono, ku wakuba otaine itaka ninga otakwenda kukora eby'eitaka, tokwakora ebindi. Kwonka ntakakira ahari ekyo, kamaze nza aha itafaari rya kana, ahabw'okuba n'erya kashatu ririkubanza obusingye, erya kabiri entunguuka, erya kashatu obugaiga, obugaiga. Hati erya kana n'emirimo. Emirimo neeshangwa hi? Abamwe nibagira ngu emirimo neeshangwa omu gavumenti. Okwo n'okuhaba. Gavumenti eine emirimo, kwonka emirimo ya gavumenti ni mikye. Abakozi ba gavumenti boona hamwe n'emitwaro ana na munaana. Turi miliyoni haihi makumi ataano hati. Egi emirimo terikubaasa kutumara. Ka mborekye emirimo erikushangwa. Ka tugarukye ahari Basangwa ou twaba twareebire. Era ekyo twakaba tukatutsigiireho. Pulezidenti abaire omusanufu inho ku bintu bye nkoze era nga buli kaseera nkyekingaku. Bwendhogera kati tulina abakozi 3000 betukozesa wano ku faamu tuwezaawo ekikumi aye bizinesi dhaife yedhitambulira kuba. Hati bagumye aho. Basangwa waitu muri kabera ry'omworo nibarwana akarimo ka LC5 nibenda kwitana. Oti eihanga ryaza kujumara nibenda kwitana akarimo ako. Abo nibaza omu politics batagiire kuheereza bagiire kuronda ekyokurya. Politics zishemereire kuba iriiro, zishemereire kuba ez'okuheereza. Nawe oti omuntu kwija kukirira omu gavumenti kigwire, oshemereire kwija wayetegwiriirwe nk'omuntu oija kuheereza abantu. Mbwenu hati nikyo ekizibu ekiri aha, titurikwenda ngu abantu barye omu bworo boona, amaka gari omu bworo, reero orikuza omu gavumenti azemu kuheereza. Titukuronda eky'okumubaisaho ahabw'okuba aho niho akabi kari. Corruption aho niho eri. N'obutaheereza gye niho buri. Hati mbwenu ka Basangwa waaba ari omworo, ku yaahurira okukabura kwangye aza omu nkoko. Hati naataasa emiriyoni 20 buri izooba n'omugaiga. Kandi obugaiga bwa Basangwa bwazaara emirimo 300 y'Abanyarwanda abandi. Omworo wa nyomwazyo hati naakozesa. Ahabw'enki? Ahabw'okuba yaahuguuka yaamanya okukora eby'obugaiga. Hati reeba amakorero. Hati etawuni egyo ei mukureeba etawuni egyo n'etawuni ensya eri na Mbale. Ti tawuni y'amaduuka, ni tawuni y'amakorero y'amakorero y'amakorero. Buri korero rikozesa abantu nka 200 n'okukiraho. Hati omu tawuni egyo harimu amakorero 75. Kataahe omu rumwe aharigo tureebe abakozi abarimu. Abaana abo gumyaho, gumyaho. Garukayo ahu waaruga. No, there. Hati mureebe enamba y'abaana abakukora omu bikorero ebyo. Rimwe. Mbwenu hati amakorero ago aga Mbale nigakozesa abaana 10,012 omu square mile emwe. N'amambe etawuni n'amambe y'amakorero nigakozesa abaana 4,400. N'ahabw'ekyo aho NRM neebooreka iti imwe bantu aba Africa, emirimo neezaarwa obugaiga. Obugaiga nibwo buzaara emirimo. Obugaiga nibushangwa hi? Okuhinga n'okuriisa okw'okukora sente. Obwo n'obugaiga. Okukora eby'emikono n'amakorero na factories. Obwo n'obugaiga. Eki turikweta services, obuheereza nka hoteeri, transport, eby'engyenda, bodaboda, tourism, music, religious leaders, that's a service. Abakuheereza omu kanisa n'omuziki n'omuheereza, obu n'obuheereza. Hurira, nyowe naamuheereza enyama, ahabw'okuba nyine enyama n'amate nibwo ndikumuheereza. Kwonka we ankyebera agira ati, Ori gye, nigwo murimo ogu yankora nagwo, obuheereza. So mbwenu obuheereza nabwo bwinemu obugaiga kandi bwinemu emirimo. Reero ekya muheru ICT. Mbwenu hati noobaasa kuba iwe ori omu tawuni otaine h'okukora, h'okuhinga. Ka tureebe abaana abu naashomesa omu Industrial Hub baija babaheereza obujuzi kwikire obwana obukura buri aha burahi obutsigazi obu n'obuhangare. Mwehute mwehute mwehute. Hati aba abaana abaingi bakaba bataine eki baine, bataine itaka, bataine kushoma. Bataine mwoga. Murahutsye omwojo omwe n'omwishiki omwe eshaaha zaatukwata. Otazagamba bingi. President witu, Eizina ryawe? iziina ndi Nimusiima Rita. Hurira hurira. Ninduga omu kyaro kya Kacwamba omuri Kanogo na Rweshama, Sheema Central Division, Sheema Municipality. Nkashoma naheza siniya ya kana, aho n'aho sente zabura, embeera yayekwata. Ku nabaire ndi aho nahurira omuranga ngu Purezidenti waitu atureeteireho okwegyesa eminyeeto, skilling the youth, eby'emikono aha Mbarara Industrial Hub. Nayuza omu bwire bukye banyeta ku nihikireyo. Ekintu ky'okutangaaza nashanga buri kimwe kiri ekyabusha, ah'okuraara, medical care, okurya, okushoma kyaba eky'omutaano munonga. Natwara koosi ya tailoring and knitting narishi okubaziira. Twashoma gye ameezi mukaaga ku gaahweire twarugayo na satifiketi ibiri eya Modra erikwingana na Primary Seven na na Level One DIT erikwingana na siniya ya kana. Ku twataahire obwo tujwaire n'ebijwaro tuhika owaitu ahabwa mindset ei basitwire omu mutwe na na ka sevingi Naasaba ahu naashabira aha babaziizi bampeereza, naatandika naabaziira. Abantu bankunda ahabwa sikiiri ei naihire aha Ahabu, baaguma nibanshashura kurugiirira oku naakora. Naaguma ninseevinga, ningura enkoko, ningura obume, naaseevinga. Ku naaherize ahabwa mayindiseeti eriya, Naayeteeka omutwe naagira nti kantandikeho workshop eyangye. Hati ahu nkugambira nkakwata obume n'enkoko naabuguza, sente naazigaita, naagura mashini ibiri naatandika workshop eyangye ei bakweta God's Mercy Super Tailors and Designers aho omuri Karera omuri Sheema yaitu. Nyine abeegi babiri, nyine abakozi babiri, abakozi babiri nimbashashura kurugiirira oku baakora. Hati eizooba nooshanga nkozire emitwaro 12, nkizigine okwezi oshanga nkozire emitwaro 85, nkiihaho renti Niihaho kushashura abakozi oshanga naatsigazaho emitwaro nk'ana n'etaano nainga emitwaro 65. Hati ahu nkugambira Kare webare twakira. Eiziina ryawe? Eiziina Nimusiima Rita. Nimusiima. Nimusiima Rita. Nimusiima Rita. Akaba ataine kintu kyona, kwonka yaatunga omwoga, okushomesibwa. Hati omwoga gumubaasiise kutunga obutungi ahabw'okuba aine ebiharaani bye, aine bizinesi ye hati y'ebiharaani. Obutungi obu nibumureetera entaasya. Obutungi obu nimusiima nimusiima hati nawe nakozesa abantu babiri omwoga obutungi bwazara emirimo y'abandi banya-Uganda nikyo turikwenda ngu mwetegyereze. Kare webare nimusiima webare webare Rita ori omukazi kare omwojo omwojo. His Excellency Amaziina ninye Kakuru Pole, Ninduga omu kyaro kya Nyakabira omuri Migina ward, Sheema Municipality. Nkaheza P7, naherize P7 abazaire bangye baabara kunyongyerayo nkaba niinyenda kuza omu street, street kids, nahurira ekirango ky'okugira ngu z'okwakira foomu z'okushoma aha Industrial Hub. Nagira nakyakiira, naija foomu, bwanyima y'obwire bukye banteerera esimu kwonka nayebuuza hati ku nigura foomu nkaba ntaine sente ninkora ki? Nagyenda naza aha Industrial Hub ku nihikire nashanga buri kimwe kyona ekya busha, okuryama n'okwa busha, okurya n'okwa busha, buri kimwe kyona training n'eya busha. Nashoma course ya hair dressing hati egi eshaaha nagurajuwetinga nafuna level one na modula. Nagaruka omu kyaro owaitu natandika kusevinga kuriisa empunu. Ku naariisize empunu mukaaga naaziguza, naagaruka enyima naakora saruuni. Hati by now nyine omukozi w'omwojo na n'ow'omwishiki. Eiziina rya saruuni ni God's Mercy Saloon omuri Migina. Hati egi eshaaha ninkoresa abantu babiri kandi ngaruka nitureyininga eminyeeto eshatu. Nitureyininga okukoma eishokye, nitureyininga okukora saabuuni eya likwidi, okukora amajuta ag'eishokye, shampo. Niinyongyera kushaba eminyeeto mwije mbakwatireho haafu mbashomese. Kandi eki ninsiima Museveni ahabw'esente ezi watairemu omu saako yaitu eya haabu. Twongyera kugira ngu turarya menu nituza kuha 100%. Hati mbwenu kare mwebare nituza kuteeza ekishushani mugire ahi mwaguma niinyija kuteezera imwe ekishushani. Hati mbwenu mwahurira amatafaari ana ahari mushanju agu tukwemereraho tukagira tuti bantu mwe mwongyere kuhagira NRM tunyweze ebi twakozire kandi twongyereho ebindi ebitakakozirwe. Amatafaari ery'okubanza n'obusingye, erya kabiri entunguuka, erya kashatu obugaiga, erya kana emirimo. Hati okwenda kworeka okugwejegyera okuratsire ebizibu omu Africa. Naabagira nti emirimo ya gavumenti yoona n'emitwaro ana na munaana. Kwonka hati ahi tutandikiire, aga amakorero agu mwareeba nigakozesa abantu miriyoni emwe n'emitwaro makumi ashatu. Amakorero hati agaizire hati nigakozesa abantu abarikukira aba gavumenti emirundi eshatu hati. Kandi obu nitukitandika. Mbwenu nimureeba ebirikutabura amahanga, mwaba mutaine kuranzya ekyo, muze aha karimo kamwe ka LC5 nka baabasanga. Mwenda kwitana aha karimo ka LC5, muriho akarimo ka LC5. Abantu benda kwitana, oshanga baine ebiniga, oshuba oti omuntu ayoniise omusiri gwawe, nibafa akarimo ka LC5, nibafa obwa memba wa paramenti, nibafa bakaba baine bakweshengyereza ngu oze omu paramenti ahabw'okuba oine ebyawe by'okukora. Kwonka hati noshanga abantu nibenda kwitana. Ahabw'enki? Ahabw'obworo. Obworo nibwo burikureeta ebi byona. Eririho ery'enaama. N'ahabw'ekyo nitwenda okuhuguura abantu tukagira kandi tubagambira nitubooreka omuhanda kandi tubahagira. Mbwenu PDM nimpurira ngu hariho n'abarikutema aha sente za PDM. Bariho? Bariho? Orikumanya ngu nibatema esente kuturarya azampa. Abantu bangye babahandiikye bagire ngu n'abakutema sente za PDM. Niinyenda kubahika nkababaga nk'enanga, nk'orikubaga enkoko n'abazigu abo. Hati ku turaaheze mwije muze aha hariho omukazi Kaputeni Barbara Barungi yemerera aha bakureebe arahi. So who is here now? PPS. PPS jemerera bakureebe. Come here. Oh, stand there. This lady, when we finish, come and give your contact this lady. We are going to kumuraheze muje muhereze esimu zanyu omushito ogu. Ou barikugira ngu bakatemuho sente, niinyenda abantu bangye kukwatana nawe reero tukahiiga abo abazitemire. Hati ahabw'ebi nimbashaba muhagire nrm. Nrm oye! Omugurusi w'enkofiira oye! Sheema oye! Ankole oye! Uganda oye! East Africa oye! Kare katukwatse abantu ebendera. Thank you. May I invite the Chairman Electoral Commission to present the flag bearers for their flag. Thank you very much, Your Excellency. Thank you very much, Secretary General. Your Excellency, before I present the flag bearers, I want the leaders of this region to urge the people to get out and vote. When we are in the trading center, people are saying, Museveni has already won. Museveni has... We have to go and vote. And we shall protect these votes without fear or favor. So all leaders, please, the new message, let people vote. Flag bearers, Honorable Katesh Dixon, MP, flag bearer, Sheema Municipality. Engalo za Katesh abanyashema! NRM oye! President Museveni oye! Honorable Professor Ephraim Kamuntu, MP flag bearer, Sheema County South. Professor, engalo za Professor Bishemwe akiine stamina. Thank you. Next, for Sheema North, Honorable Dr. Elioda Tumwesigye, MP flag bearer, Sheema North. Elioda oye! President Museveni oye! Next, Honorable Adrian Mwebasa, District Woman Member of Parliament, flag bearer, Mwebesa, District flag bearer, I'm told unopposed. Akaruru k'abakazi muri nkayi yakubajwekera ago gona n'amaani ga NRM, NRM oye! Next is Youth Western, if he's here. Honorable Mwine Tumwebaze, MP flag bearer, Youth Western Region. Kare katuure eminyeeto mwena mukuteera omunyeeto, omunyeeto oye! Azeezo goona n'amaani ga NRM, ezo nizo gains ezitugambawo, ebyo bikaba bitariwo. Next is Honorable Akandwanaho Israel, MP flag bearer, Workers Western Region. Reka tumutere engalo z'amaani akwakire ebendera yeye kujwekyera abakozi. Next is LOC5, Jamima Muhanda, unopposed. Unopposed oye! NRM juu! President Museveni oye! District Woman Member is not unopposed. It is LOC5 who is unopposed, Your Excellency. And next is the Mayor, Sheema Municipality, flag bearer, Honorable Nakalisa Rukia. Meya mumutere engaro, noreeba abakazi oku bariyo nibatunga ebitiinisa, ago n'amaani ga muzeeyi akaturwanirira abakazi yabeeza obwebembezi. President Museveni oye! Thank you, Your Excellency. Thank you, Secretary General. Those are the flag bearers. NRM oye! Thank you. Nehinda. Momo, you have the power to pay your bills fast and conveniently using your phone. Dial star 165 star 4 hash or scan. Katusiime Mwebesa ahabwa Woman MP kandi yakwasa ebendera Honarebo Dokita Elioda Tumwesigye ahabwa Sheema North yakwasa Jemima Buhanda ebendera nka Chairperson LC5 kandi owarabire unopposed yagaruka yakwasa ebendera na Kariisa Rukiya ori NRM flag bearer ahabwa Sheema Municipality nka Meeya. Ekiriyo nikigyenda omu maisho ezi eshaaha Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni ariyo naateeza ebishushani na ba flag bearers kandi twareebaho guruupu emwe yaarugayo eyebembeirwe eyebembeirwe Professor Ephraim Kamuntu, eyebembeirwe Chairman wa Elderly Rwabukare na n'abandi bariyo nibaheereza Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni ebirabo. Nabaasa kuborekayo ente bamuhereza ente y'enyankore kandi ei batushomiise ngu ebumbami akamanyiso ngu n'ente y'emigisha ku erikuba yakwatsire tekurekura so niyo ente ei bamuhereza nka akamanyiso k'okumusiima omuri Sheema Municipality. Now twaba turiyo nituhendera na munonga aha rutayayo rwa purezidenti nitwenda kukumanyisa ngu nyenkya eizooba rya nyenkyakare purezidenti Yoweri Kaguta Museveni naaza kuba naaza omu disiturikiti ya Mitooma then aze n'omu disiturikiti ya Nitubaasa kwega itwe abanyamakuru baitu na munonga abu twatusiibire nitukora nabo, nabo batugambire oku baareebire eizooba oku ryatambura, omurimo gwa Purezidenti gusha ki kuruga Bushenyi kuhika Sheema. Evans twakwakira aha Mboza TV News. Yes, abayobozi ba TV West eshaaha egi turi omuri Sheema kandi ahatahirwa Purezidenti Museveni yabanza n'okutayayira aba Bushenyi na bwanyima hati turi omuri Sheema aha kishaayi kandi Michael tumwakiire Michael twakire Purezidenti Museveni yagamba aha bintu bingi omu rutayayo rwe. Twareeba naagamba aha by'entunguuka, aha kwija kukora oruguuto orurikuruga Bwizibwe-Rwesero araganiise kandi yaaraganisa ngu naija kurukora, naija kurukoraho omu kishangye ekyo eki arikuza kuzamu okuruga Bwizibwera okuza Nsiika, okukwata Nyakashaka, rukaragara Kyabugimbi, rukagaruka rukagweraho Nyakabiriizi. Nabwe orumwe ruruge Bwizibwera rucanuringireho ahari Nyakambu kandi rurabe omu Rusheema rukwate Kabwe Mutoni ruze Kitagata. Ebyo ebintu abareebi ba TV West Purezidenti Museveni yaraganisa okutungura buri kimwe kyona aha nshonga y'amarwariro kandi ezi enguuto nindeeba ngu niziza kutunguura nka Buhweju for example ni disiturikiti omu Western etuura aha kacuucu. Nyowe nindeeba ngu koraasi egyo omu gavumenti ya Purezidenti Museveni neeza kuba eri achievement y'amaani ninga shi eby'entunguuka kandi Purezidenti Museveni naija kuba ari omu mitooma hamwe na Rubirizi. Kandi twongyera ahari ebyo, twenda tubamanyise ngu bimwe omu bi Purezidenti Museveni yaagambaho, yaagamba aha kintu kya PDM ahu yaatsiga yaahabura bamwe omu bakozi be nainga aba State House kugira ngu abantu baije babaheereze complaints zaabo na munonga ababaihireho sente za PDM bakabaheereza sente ezitahikire. Purezidenti yaatsiga yaaragiira kugira ngu abantu nk'abo bakwatwe. Ekindi, Purezidenti yaaraganisa abanyasheema kugira ngu eirwariro rya Kitagata hamwe na Kabwe Health Centre 4 baza kuryapuguredinga rize aha level ya Regional Referral Hospital then Kabwe Health Centre 4 eze aha district ebe district hospital. Twineyo abandi abanyamakuru abu turikubaasa kwintavinga bakatugambira ebyaba nibigyenda omu maisho n'oku baabireeba n'oku byatambura. Twakwakira. Webare munonga ori live aha TV West niinyenda kukugambira ngu Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni enshonga empango ei yaagambaho kandi yaashemeza abantu n'orugaito. oruguuto rwa Masheruka kuza Bwizibwera. Abantu bayoreka okushemererwa ahabw'okugira ngu oruguuto oru n'oruguuto rubi munonga kandi abantu baingi nibarukozesa ahabw'emishuuburo yaabo. Omuri Sheema enshonga ni nyingi ezagambwaho ezashemeza abanyasheema kandi nibagira ngu nibaija kumuheereza 98% ahabw'ebirungi ebi abaasize kukorera Sheema, ebi abaasize kukorera Uganda. Ahabwa TV West nitubasiima munonga kandi oku nikwo Purezidenti Museveni yaataayaaya omuri Sheema. Mwebare mwebare munonga tukiine abandi abanyamakuru abariyo nibaija abakubaasa kugamba naitwe. Tugambire orutaayo rwa Purezidenti oku warureeba. Webare munonga orutaayo rwa Purezidenti so far rwaba rurungi munonga turn up yabonera Ekyashemeza abantu ba Sheema disiturikiti n'okugira ngu yaaraganisa kwongyera obuheereza aha by'amagara. Naija kwongyera amarwariro yagamba Kitagata kugikora disiturikiti ya Rwifaro then yagamba na n'ahari Kamwenge Center kandi hamwe na Kigarama then n'okukora seed school eishomero ery'amaani munonga omuri Kyangyenyi. Webare munonga kandi reeba TV West nitwongyera kukusiima n'okukwebaza ahu twatandikira n'eyi turi. Kandi nitukushaba ngu ogume aha TV West nyenkyakare nituza kukusiima.